Sel päeval läheme edasi juba pagulaste teemaga ja keskendume ka konkreetsemalt pagulaste vastuvõtmisega seotud teemadele. Ja esimene ettekanne kohe avabki selle teema natukene põhjalikumalt Eva-Maria Hasari Sisekaitseakadeemiast, räägib sellest, missugune on avaliku sektori roll ja kogemused pagulaste vastuvõtmisel. Ja palun, Eva-Maria. Aitäh, tere hommikust! Ja tõesti, minu ettekanne täna hommikul keskendub siis rahvusvahelise kaitse saajatele ja eelkõige siis kohalikul tasandil. Ning enne kui ma alustan, ma tahaksin ka omalt poolt tänada Põhjamaade ministrite nõukogu, kes siis juba neljandat korda on annud meile võimaluse rääkida ning omavahel kogemusi jagada sellele väga olulisel teemal. Ja alustuseks siis meie päeva sissejuhatuseks võib-olla või raamistikuks ma tahaksin rääkida mõningatest mõistetest. Ja kuna meie räägime, eile rääkisime ning räägime ka täna sisserändest, siis tegelikult, kas me eile ütleme ka kokku leppisime selles, kes see sisserändaja tegelikult on, ning kui me vaatame erinevaid teadusuuringuid, siis tegelikult sellist ühtset kokku lepitud definitsiooni meil ju ei ole, et meile järgi me tegelikult otsustame, kas see inimene on sisserändaja või mitte, on tinglikult siis kas tema kodakondsus, et see inimene ei ela oma kodakondsus järgses riigis või selle järgi, kus see inimene sündinud on, et kas ta on selles riigis sündinud või mitte. Aga kitsemalt on siis meie huviks täna rahvusvahelise kaitse saajad, kuid enne seda on tegelikult paslik rääkida ka sellest, et kuidas need inimesed erinevad põgenikest, mis tegelikult on ju selline üldtermin. Ehk siis see on inimene, kes siis lahkub oma koduriigist mõne erakorralise sündmuse puhul. Ja selleks sündmuseks võib olla nii tema majanduslik olukord või olukord tema riigis, sotsiaalsed probleemid, aga samuti ka relvakonflikt või looduskatastroof. Ning kui me räägime põgenikest, siis tegelikult sellega tihedasti seotud või seda seostatakse ka selli sõnaga sunnitud ränne, ehk need inimesed ei lahku oma kodust ütleme vabatahtlikult, et kui seal riigis ei oleks relvastatud konflikti, siis nad tegelikult jääksid sellesse riiki edasi elama. Ning kolmas rühm inimesi, kellest ka on väga palju seoses rändekriisiga räägitud, on see, et milline osa nendest inimestest, kes tulevad Euroopasse, tulevad siia tegelikult majanduslikel põhjustel. Ehk need on inimesed, kes soovivad oma elujärge parandada. Ja kui me läheme veel siit edasi, mis veel seostub nende inimestega, kellest me räägime rändekriisiga seoses, on inimesed, kes tulevad, kas nad tulevad siia ebaseaduslikult. Ning siia sisse tegelikult kuuluvad nii inimesed, kes on ebaseaduslikult piiri ületanud, kuigi Euroopa Liidu kontekstis on tegelikult rohkem inimesi, kes sisenevad küll Schengeni ruumi seaduslikult, kuid nende viibimisalus siis kas nende elamisluba või nende viisa siis on kehtetu ning või nad ei ole seda pikendanud. Ning kui me pöördume tagasi rahvusvahelise kaitsevaldkonna juurde, siis siia seostuvad just selle ebaseadusliku piiriületusega ka rahvusvahelise kaitse taotlejad. Eks need on inimesed, kes on taotluse sisse annud, kui teile suhtes pole veel otsust tehtud. Ning see on väga paljud nendest tegelikult sisenevad ju riiki või ületavad selle riigi piiri ebaseaduslikult, kuid rahvusvahelise õiguse põhimõtete kohaselt ei ole see, ei ole meil võimalik või ei tohi neid inimesi selle eest karistada. Ning et see pilt läheb siis veel kirjumaks, siis lõpuks jõuame me inimeseni, kes siis on rahvusvahelise kaitse saaja või siis ingliskeeles on lingvistiliselt natuke raskem eristada põgeniku pagulasest, ehk siis võib-olla ingliskeeles kasutatakse erialases kirjanduses ka terminit siis konventsiooni pagulane. Need on siis inimesed, kelle suhtes on siis luba tehtud otsus, kes võivad siis ka näiteks antud juhul Euroopa Liitu jääda. Nii et see pilt läheks veel kirjumaks, siis tegelikult need inimesi, kes saavad rahvusvahelist kaitset,
on veel ja võiks tinglikult jagada 4 rühma. Ja siis esimene rühm, keda ma põgusalt mainisin, on inimesed, kes saavad pagulastaatuse Genfi pagulasseisundi konventsiooni alusel, ehk siis inimesed, keda siis taga kiusatakse nende rassi, usu, poliitiliste veendumuste, rahvuse, ühiskondliku rühma kuuluvuse alusel. Siia lisanduvad veel Euroopa õigusruumi kontekstis ka täiendava kaitse saajad. Need on inimesed, kes esimese rühma alla ei klassifitseeru, kuid samas nende tagasi saatmine nende koduriiki tekitaks neile, nende näiteks ähvardaks neid, kas surmanuhtlus või ebainimlik kohtlemine näiteks. Ja Eesti puhul ja räägi rändekriisi puhul on suur hulk inimesi, kes on kaitse saanud, on just saanud täiendava kaitse. Euroopa õigusruum võimaldab veel ühte kaitseliiki, milleks on ajutine kaitse. See on erandlik meede, mida seni ei ole kasutatud. See meede siis on suunatud sellele, kui tekib olukord, kui sisserändajaid on rohkem, ehk siis massilise sisserände puhul, kus on vaja kaitset anda suurele hulgale inimestele korraga. Näiteks võib selliseks olukorraks Eesti kontekstis olla, kui Leningradi oblastis juhtub suurem põleng, tulekahju ja on vaja palju suur hulk inimesi, kes vajaksid abi või kaitset, saaksid tulla näiteks Eestisse. Ja viimane rühm inimesi, mille on humanitaarkaitse, millest on Eesti puhul viimasel ajal ka hakatud rohkem rääkima, seda kategooriat ei ole võimalik rahvusvaheliselt võrrelda, see erineb riigiti. See on siis iga riigi enda otsus, kes humanitaarkaalutlustel otsustab anda siis õiguse välismaalasele riiki jääda või anda talle rahvusvaheline kaitse. Ning Eesti puhul on siis praegu välismaalasele rahvusvahelise kaitse andmise seadus eelnõu muudatustes ka ettepanek, et Eestis on võimalik sellist kaitset anda. Ning kui liikuda nüüd kohaliku omavalitsuse juurde, siis eelmisel aastal, kui rändekriis nüüd rohkem puhkes ja rohkem hakkas ka meid puudutama, toimusid Sisekaitse Akadeemia eestvedamisel koostöös Siseministeeriumi, Haridusministeeriumi ja Sotsiaalministeeriumiga maakondlikud teabepäevad. Puudutasid rahvusvahelist kaitset, pealkirja oli toimetulek rände ajastul. Ning ma tahaksin teiega jagada, millised olid need peamised küsimused, mida seal tõstatati ning millised olid need ettepanekud või lahendused, mida ka pakuti nende väljakutsete lahendamiseks. Ja kui ma põgusalt siis käisime me kõigis 15 maakonnas, kokku osalejaid nendel maakondlikel seminaridel oli umbes veidi üle 600 ning osalejaid oli umbes 148 omavalitsusest ehk enamus siis omavalitsustest osalesid ning meie eesmärgiks oli anda ühelt poolt ülevaade, et rändetrendidest üldiselt Eestis ja Euroopa Liidus ning anda samuti ülevaadet ka rändekriisi tekkimise tagamaadest, tollel hetkel samuti välja töötamisel olevatest tegevuskavadest, mida Eesti riik plaanib teha ümberpaigutamise raames ning samuti anda teada, millised on vabakonna poolt antavad tugiteenused rahvusvahelise kaitse saajatele. Siin on näha ka need organisatsioonid, kus need inimesed osalesid ning kõige väärtuslikum tegelikult nende teabepäevade puhul oli see dialoog kohalikul tasandil. Ehk siis iga teabepäev lõppes vestlusringiga ning seal osalesid nii kohaliku omavalitsuste esindajad, samuti ka politsei- ja piirivalve esindajad ja ka vabakonna esindajad, kus me saime arutada ning vastata kõigile osalejate poolt tõstatatud küsimustele. Ja millised siis olid need peamised küsimused, mis pakkusid või mis need muret tekitasid või mille kohta täiendavad informatsiooni sooviti saada? Esimene küsimus puudutas eelkõige perekonna taasühinemist, ehk siis üks rändeliik on teatavasti seotud teise rändeliigiga ning rahvusvahelise kaitse saajatel on õigus kaasa tuua oma perekonnaliikmeid ning siin olid siis küsimused peamiselt seotud sellega, kes on perekonnaliige, näiteks küsimused, mitu abikaasat võib kaasa tuua ja taolised küsimused.
Kindlasti moodustasid väga olulise teemade ploki rahastamine. Ehk siis kuidas toimub ümber paigutatud inimesega kaasas käiva rahastamise üle, raha üleandmine kohalikule omavalitsusele ning eelkõige ka see, et Eestis ei ole inimesel ega ka rahvusvahelise kaitse saajal ju otsest kohustust elada ühes kohalikus omavalitsuses, eks kui ta tuleb, et siis ta peab ka paikselt sinna kogu oma eluks jääma. Et kuidas toimub nende vahendite liikumine ka pärast seda, kui ta otsustab sellest esimesest kohalikust omavalitsusest edasi minna. Ning samuti palju küsimusi puudutasid eluasemed, milline need eluasemega seotud kulutused on ning kui kõrged need olla võivad. Kindlasti oluline teema, eriti veel tänapäevaste sündmuste kontekstis, oli see, et kuidas toimub nende inimeste isikute tuvastamine, ehk siis teha kindlaks, et nende sekka ei sattu inimesi, kes soovivad meile teha midagi halba. Siis järgmise olulise teema valdkonna moodustasid küsimused kultuurilisest kompetentsusest. Ehk siis kuidas töötada, võtta tööle, elada koos teisest kultuurist inimesega ja milline, kas meie klassiruum näiteks koolis on selleks valmis või mitte. Ning samuti küsimus sellest, kuidas need inimesed jaotuvad ümber, kas meil on olemas riiklik jaotuskava, ning kas on võimalik seda teha salaja. Ehk siis see kohalik omavalitsus ei teagi, et need inimesed sinna omavalitsuse paigutatakse. Samuti selle kohta inimesed, kes on saabunud siis ebaseaduslikult, see võib-olla ei puuduta neid ümber paigutatavaid, aga kuidas toimub inimeste tagasipöördumine nende koduriiki, kui neil ei ole enam õigust Eestis olla või siis kui konflikt näiteks piirkonnas on vaibunud, kas need inimesed tohib sinna tagasi saata või mitte. Viimane küsimus puudutas seda siis, kuidas saab Eesti kultuur säilib või millist mõju avaldab Eesti kultuurile kasvav sisseränne. Ning järgmiseks ma tahaksin põgusalt seostada seda, kuidas see seostub rahvusvahelise kaitse ja ka sisserändega seotud uuringutega. Sest tegelikult need küsimused, mis on tõstatatud, on väga tihedalt seotud ka teadlaste poolt uuritud teemadega. Ning esimene neist puudutaski, nagu viimane punkt ütles, puudutab meie rahvusliku või riikliku identiteeti. Ning see on küsimus, kus me üldiselt tähendab see seda, et kuidas põliselanikud tajuvad, et sisserändajad, kas nad ohustavad nende keelelist kultuuri, näiteks kultuuri või usulist identiteeti. Eesti puhul võib siin välja tuua üldistades, aga see on võib-olla ka sarnane teiste Euroopa riikidega, kus on meie idee rahvusidentiteet põhineb etnilisel kultuuril või etnilisel definitsioonil, siis meie suhtumine on veidi tõrjuvam, kui me näiteks võrdleme seda klassikaliste sisseränderiikidega, nagu näiteks Kanada või Ameerika Ühendriigid. Oluline küsimus on sellest, kas need inimesed muutuvad meile sotsiaalsüsteemile koormaks või mitte, ning siin on küsimus ka sellest, kuhu need inimesed paigutuvad. Ehk siis, kas need inimesed koonduvad ühte kohta ja hakkavad elama, näiteks moodustavad oma linnajaod või mitte. Ning siin on uurijad välja toonud seda, et kui uus sisserändajad riiki saabuvad, on neil tegelikult väga habras või ütleme, piiratud sotsiaalne võrgustik, ehk siis nende suhted laiema ühiskonnaga on piiratud ning kui on olemas ka selles riigis juba olemas ka kogukond ees, et siis üheks väljakutseks võib olla see, et toetada nende inimeste kontakte nagu selle laiema ühiskonnaga. Kolmandaks siis, kas nad muutuvad koormaks sotsiaalkindlustussüsteemile, see oli põgusalt teema, mida käsitleti ka eile, et kui palju see sisserändaja meile maksab, siis siin võib välja tuua seda, et rändeliigiti on siin mõju või väga erinev. Et kui töörändega seotud inimeste puhul on see neto panustamine kindlasti suurem, siis rahvusvahelise kaitse puhul on see panustamine võib-olla mõnevõrra väiksem või tuleb viite ajaga. Et ka millest ka eile räägiti, et ütleme, sisenemine tööturule on sellepärast rahvusvahelise kaitse saajate puhul võtmeküsimusega.
Kindlasti on üks suur valdkond seotud sellega, et kas sisserändega kaasneb suurem oht avalikule korrale, ning siin uuringud tegelikult sellist selget seost ei ole tuvastanud, et kindlasti sisserändajatega seostub kuritegevuse kasv. Siin on pigem seotud ka sellega, mida ma eelnevalt mainisin, et need inimesed on haavatavamas seisundis, ehk siis kui nad on neil ei ole näiteks tööd, neil on vähe ja väike ja piiratud suhtlusringkond, kes aitaks neil selles uues asukohiskonnas hakkama saada, siis tegelikult sealt tulenevad need probleemid, mitte niivõrd nende sisserändaja taustast. Põliselanikonnaga ka saabujate radikaliseerumine on kindlasti väga oluline valdkond, millest on ka Eestis räägitud, ning siin on see seotud rahulolematusega siis põliselanike seas, kui kasvab sisserändajate arv, ning siin on uurijad tuvastanud väga selge seose, et sisserände kasvuga võib kasvada ka paremäärmuslik erakondade toetus. Samuti terrorismi oht, mis on seotud ka väga tihedalt, sellega kardetakse, et sisserändajate hulgas võib olla inimesi, kes tahavad toime panna terroriakte. Siin tegelikult vaadates neid inimesi, kes seni on neid terrorirünnakuid toime pannud, siis nende seas rahvusvahelise kaitse saajad ei ole. Ning siin on küsimus tegelikult pigem selles, et need inimesed on Euroopas sündinud, ning meie siin on küsimus pigem tegelikult lõimumispoliitikate korraldamises, ehk siis mis juhtub nende inimestega pärast seda, kui nad on juba riiki saabunud. Veel on palju uuritud ka seda, et kas see mõjutab poliitilist stabiilsust, kui sisseränne riiki suureneb, ning see on võib-olla siseriikliku poliitika puhul seotud sellega, see annab erakondadele võimaluse ära kasutada kasvavad sisserännet oma poliitilise kapitali kasvatamiseks. Seda oleme me tegelikult Eestis mõne määral märganud. Ning samuti võib sellel olla ka välispoliitiline mõõde, et kui rahvusvahelise kaitse saajad ise näiteks on aktiivsed vastupanu liikumises, et kui kas ja kuidas see võib mõjutada suhteid siis selle riigiga, kus need inimesed on pärit. Veel on põgusalt ka uuritud seda, kas rahvusvahelise kaitse saajad võivad kaasa tuua erinevad haigusi näiteks või et on hirm avalikuses selle seas. Siis Eesti puhul on kindlasti täheldatud seda, et näiteks ootilisi haigusi toovad ikkagi meie oma elanikud ning pigem on oluline korraldada siin rahvusvahelise kaitse saajatele juurdepääs tervisekontrollile ning esmatasandi esmaabile ja krooniliste haiguste puhul kohe ravi ning sellisel juhul tegelikult selliseid väljakutseid ei teki. Ning siin on ainult kaks märkust, mida nende võimalike ohtude või väljakutsete puhul võiks välja tuua. On see, et see risk suureneb sellisel juhul, kui nad realiseeruvad, siis sellisel juhul, kui need inimesi on palju, ehk siis kontrollimatu sisserände puhul. Ning teine küsimus on see, et oluline on korraldada efektiivselt neid lõimumispoliitikaid tege ja keskenduda sellele, kuidas erinevaid kohanemistegevusi, keeleõppet, tööturule sisenemist korraldada. Ja millised võiksid olla siis need lahendused, mida pakkusid meie teabepäeval osalejad nendele väljakutsetele? Esimene väljakutse, mis ma arvan saalis istujatele väga palju üllatuseks ei ole, et ka rahvusvahelise kaitse küsimust iseloomustas see, et sinna kandusid üle see üldine pingestatus, mis on riigi ja kohaliku omavalitsuse suhetes. Ning siin oli kohaliku omavalitsuse ootus Eesti puhul see, et lepitaks kokku kindlad alused, kuidas informatsiooni edastatakse nende inimeste puhul, keda hakatakse ümber paigutatama ja samuti ka seda, et kohalik omavalitsust võetakse võrdse partnerina ning infot edastatakse juba eelnevalt, mitte siis pärast. Muret tegi kogukondade sisemine polariseerumine, et on tekkinud suur üks hulk inimesi, kes toetab sisserännet või rahvusvahelise kaitse vastuvõtmist ning teine rühm, kes on sellele tugevalt vastu. Ning siin pakuti lahenduseks seda, et võiks selgitada, kuidas need inimesed saavad panustada meie ühiskonda, kas siis läbi tööturu,
ning selgitada, miks need inimesed meie juurde tulevad. Küsiti seda, et kas neid on siis võimalik ära kasutada ka maakondlikul tasandil, arvestada, et kui neid inimesi, need piirkonnad, siis kuhu neid ümber paigutatakse, arvestada selle piirkonna tööturu vajadustega. See muidugi eeldab seda, et me teame hästi Eestisse saabuvate inimeste hariduslikku ja tööturu tausta. Veel oli mureks see, et infot selle valdkonna kohta on väga palju ning infot tuleb meediast ning erinevatest kanalitest, mis on vastandlik ning kust leida adekvaatset infot need siis rändekriisiga seotud küsimuste kohta. Ning siin oli ettepanekuks see, et siis nii Vabariigi valitsus kui ka Vabakond kui ka erinevad organisatsioonid, kes on sellega seotud, edastavad siis pidevalt infot oma tegevuse kohta ning selgitavad, mille kui kaugel asjade seis praegu on ja tegelikult seda on ka palju tehtud. Ja samuti räägi siis kultuurilisest kompetentsusest, ma rääkisin lihtsalt, et oli ettepanek tutvustada asukohariikide, päritoluriikide kultuuri. Rääkisime samuti sellest, et kuidas koolides, kas koolides on ettevalmistus mitmekultuuriliseks klassiruumiks ning siin oli soovitus siis lisaks keelekursuste või keelelise kohanemise tugevale toetamisele ka tagada ka seda, et nendes koolides, kuhu need lapsed tulevad, oleks ka kiusamise vastased tegevused rakendatud, et see juba eos siis on see turvalise kooli tunde loob. Ning viimasena siis rääkisime veel sellest, et kuidas oleksid peaksid olema korraldatud tugiteenused, sest kui rahvusvahelise kaitsjate saajate arv Eestis suureneb, siis kas on võimalik teatud tegevusi ainult projektipõhiselt läbi viia või mitte. Ja millega siis tahaksin lõpetada? Sellega, et milline see olid need peamine järeldus, tegelikult on see, et antud küsimuses on teadmishuvi ja infovajadus inimlik, sest olles siin kaugemal sellest konfliktikoldest on meil väga raske hoomata selle konflikti ulatust ning seetõttu on väga oluline, et me kõik panustaksime. Ehk siis nii riigi poolt ootus see, et jagatakse infot täpselt selgelt, mida tuuakse, mitte millal inimesed siia tulevad, aga vabakonna poolt, milliseid teenuseid pakutakse. Ehk siis kuna praegu tegemist on erakordse olukorraga, et siis see eeldab tegelikult meie kõigi panustamist. Et siin me siis lõpetame. Aitäh! Suur tänu, Eva-Maria. Ja nüüd on aeg küsimusteks ja kommentaarideks. Nii. Ülo Sinna, suur tänu, väga asjalik ettekõne. Aitäh. Tahaks küsida täpselt seda sama asja, mis ma eile Tiidu käest küsin, sinu käest ka natuke üle, et meil on levinud arusaam, et vigadest õpitakse. See on täiesti vale müüt. Ei õpita kunagi vigadest, vaid alati õnnestumist. Proovige jalgrattaga sõita, nii kui vigu teete, ei oska sõita. Peab õnnestuma. Ja minu küsimus on selles, et selleks me nüüd aru saaks, miks seal Narvas niisugune juhus on praegu, et inimesed ei saa aru, et nad Eestis elavad. Tuleb vigu tunnistada. Ja ma küsinki siis sellepärast, et Tiit ütles, et haridussüsteemis oli liiga. Mis sinu arust on? Sa oled nüüd teadlasena tegeled selle asjaga. Iga inimene on unikaalne, iga ühiskond on unikaalne, me ei saa kellegilt midagi üle võtta. Me peame enda jaoks Eestis tunnistama, mis me oleme valesti teinud, mis me õigest saame teha, et meie kodanikel oleks Eestis hea elada. No ütle palun need olulised vead sinu arust, mis on, et mida me võiks täiesti välja öelda, et kõik teaksid, et me oleme teda valesti teinud, aga nüüd tuleb natuke ümbermoodi hakkada, uut moodi tegema hakkada. Aitäh sulle. Aitäh küsimuse eest, et me täna räägime rahvusvahelise kaitse valdkonnast, et ma eeldan, et siis ma vastan ka pigem siis, mis puudutab rahvusvahelist kaitset. Et Eestis, mis puudutab näiteks ümber paigutamist sellest, millest ma täna rääkisin, siis siin me saame õppida, meie vead on meil veel ees. Eks need inimesed on alles praegu Eestisse tulnud. Ja ma arvan, et need ettevalmistustegevused, mis on tehtud, on olnud heaks aluseks sellele. Aga täpselt, kuidas me minema hakkab, seda me veel ei tea. Kui me räägime nüüd nendest inimestest, kes on juba Eestisse tulnud, siis neid inimesi on mõnes ajaringis, kes on saanud rahvusvahelise kaitse,
siis siin on, ma arvan, ka on Eesti tegelikult teinud olulisi edusamme, mis puudutab just keeleõppe laiemat korraldamist. Ma arvan, et see on oluline koht, kuhu tuleb investeerida. Siin on meile väljakutseks olnud see, et me suudaksime pakkuda kvaliteetset keeleõpet mitte venekeele baasil. Ma arvan, et siin me astume oma esimesi samme. Ja samuti ka hõlpsami tööturule sisenemine on kindlasti see, kuhu me peaksime rohkem tähelepanu pöörama ning seni on, kui me räägime inimestest, kes on vaokeskuses eelnevalt elanud, siis nende puhul me ja rääkides nende tööandjatega, kes on võtnud need inimesi tööle, siis see on palju lubav, et nad on öelnud, et need inimesed on väga motiveeritud töötajad. Ehk siis see annab meile lootus sellele, et need inimesed, see hirm, et need inimesed muutuvad meile sotsiaalkindlustuse või ütleme meie sotsiaalsüsteemi koormaks on väiksem. Mõttes, kuna meil selles valdkonnas on veel kogemusi vähe, et siin on lihtsalt, me peame vaatama, kuidas meil läheb. Kui teist ei ole, mul endal on üks küsimus, et tõesti väga huvitav sissevaatav ettekanne, et me peamegi alustama sellest, et mis on need küsimused üldse ja kus need probleemid asuvad, enne kui me saame neid probleeme lahendama hakata. Aga ma tean, et sa oled ka väga palju uurinud erinevate Euroopa riikide praktikaid ja sa alustasid sellest, et praegu need inimesed jagunevad tegelikult erinevatesse kategooriatesse. Et on siis need, kes saavad Genfi konventsiooni alusel kaitset ja siis on veel kolm lisa kategooriat. Et kuidas Euroopa riikide praktikaga praeguse rändekriisi valguses varieerub nende erinevate kaitseliikide osas ja veel omakorda täpsustades, et ka Põhjamaades vist ei ole see päris ühte moodi, et kui ma õigesti aru saan, siis Rootsi näiteks pigem annab, eks ole sellise alalise staatuse samas Taani pigem ajutise, et kuidas see pilt on ja oskad seda kommenteerida? Üldistada võib-olla mõnedes asjades oskan. Et meil on kasutada kaks instrumenti, mida on laiemalt. On siis see Genfi pagulasseisundi konventsioon ja täiendav kaitse. Rändekriisi puhul praegu on Eesti puhul see, et nad inimesed saavad täiendava kaitse. Ja võib-olla mis see erinevus siis on nende pagulase staatuse ja täiendava kaitse puhul, on see, et nad, nende elamisluba, nagu sa ütlesid, jah, et on ajaliselt erinev, et ta on, inimesed saavad elamisluba 9 aastaks ja see vaadatakse siis üle, et milline see olukord siis selles nende lähteriigis on, et see on nagu peamine erinevus nende vahel. Ja riikide suhtes on erinevus tõesti, et Rootsi puhul on see olnud eelnev praktika tõesti see, et need inimesed saavad pikemaalise elamisluba, aga näiteks Taani puhul on tõesti nii, et nad saavad lühema. Kuigi Taani on natuke erandlik Euroopa Liidu kontekstis, kuna tema rände meetmete paketis ei osale, ehk siis see annab Taanile suurema vabaduse neid otsuseid teha. Eesti puhul on siis seda ajutist kaitset ei ole kasutatud, ka Euroopa Liidus veel mitte, aga humanitaarkaitse meil siis esimene test case veel seisab ees, et sellest on põgusalt räägitud, aga seda me näeme siis, kuidas see hakkab toimima. Aitäh. Kas on mõni küsimus? Jah, palun. Aitäh. Ma siis küsiks selliselt, et kas Eesti kogemus pagulaste vastuvõtmiseks ühes kohas, nagu me praegu teame, on VAO, on osutunud õigeks selles kontekstis, millest teile rääkis Soome teadlane, et pagulaste koondumine ühtedesse elamurajoonidesse ja isegi ühtedesse majadesse, kus neil on siis vähest integratsiooni kohalike elanikega, on halb ja meie kogemus siis näitab ka, et VAO on ka juba probleemne koht olnud ja ka teine see keskus ilmselt vägevale, siis hakatakse uut viga tegema. Kas on mõeldav, et pagulased siis ajutatakse niimoodi perede kaupa ja püütakse tagada parem integratsioon, sest selge on, et nii Skandinaavia kogemused kui ka meie enda kogemused ütlevad, et pagulaste koondumine ühtedesse pagulaskeskustesse võib kaasa tuua konflikti. Aitäh. Siin peab eristama kahte asja.
Need inimesed, kes elavad Vao keskuses, on rahvusvahelise kaitse taotlejad. Ehk siis need ei ole need inimesed, keda me Euroopa rändekava raames siia vastu võtame. Need inimesed, kes tulevad Euroopa rändekava raames, need paigutatakse juba tulles. Eesti on otsustanud Lätist erinevalt, siis et nad ei paigutata keskusesse, vaid neid ootab juba eluase ja kohalikus omavalitsuses, kuhu nad elama asuvad. Rahvusvahelise kaitse taotlejate puhul on Eestis siis tõesti praegu olemas üks majutuskeskus, mis asub Vaos. Praegu taotluste arvu kasvuga on Eesti vastuvõtnud otsused, tuleb avada ka teine keskus, kuhu siis vajadusel on võimalik need inimesi majutada. Ning siin on küsimus selles, et need on inimesed, kelle puhul me ei tea, kas nad saavad veel Eestisse õiguse jääda või mitte. Ning see on ka põhjus, miks neid paigutatakse majutuskeskusesse. Ning siin, ma ütleks, võib-olla isiklikult on võti selles, et meie menetlusprotseduur peaks olema võimalikult kiire. Ehk siis, et need inimesed ei pea seal väga kaua ootama ja nad saavad juba väga kiiresti teada, kas nad saavad Eestisse jääda, sest kui nad saavad, siis juba majutuskeskus koos kohaliku omavalitsustega leiavad võimalikult kiiresti selle elukoha. Et ma arvan, et see on tegelikult rahvusvaheline praktika ka mujal, et see on hetkel selline optimaalne lahendus. Aitäh, suur tänu ja peame nüüd lõpetama. Ja ma annan jutu järi edasi Marion Pajumetsale, Euroopa rändevõrgustiku Eesti kontaktpunkti juhile. Aitäh, ma võtan teise mikrofoni. Austatud publikum, mul on hea meel, et teid on täna siin nii palju. Tere tulemast kuulema Euroopa rändevõrgustiku korraldatud paneeli naaberriikide kogemustest rahvusvahelise kaitse saajate vastuvõtmisel ja ühiskonda lõimimisel. Naabrite eksimustest ja õnnestumistest on väga palju õppida riigil, kes andis eelmisel aastal rahvusvahelise kaitse vaid 78 inimesele, kes alles 29. märtsil, see tähendab 3 päeva tagasi, paikutas Kreekast ümber esimesed 7 inimest. Riigil, kellel üle pea puudub ümberasustamise kogemus, meil on väga palju naabritelt õppida. Rahvusvahelise kaitse saajate vastuvõtmine on aga alles esimene samm. Spetsialistide poolt hoolega välja valitud inimesed tuleb otsustavalt kaasata vastuvõtja ühiskonna ellu. Üksnes peavarju, söögi ning keelekursuste pakkumisega ei suudame vältida sisserändajate kapseldumist kodudesse, oma rahvuskaaslaste diasporaadesse ja lähteriigi inforuumi. Paralleelselt etniliste ühiskondade teket, kauem olnute ja hiljem tulnute frustratsiooni üksteise suhtes ning konflikte tuleb aktiivselt ennetada. See on ka siseturvalisuse küsimus. Belgia terroriaktid 22. märtsil panid toime inimesed, kes kasvasid üles Belgias, kuid kes sellegi poolest ei tunnud, et nad kuuluksid Belgia ühiskonda. Paralleeli võib tuua ka pronkssõduri teisaldamisele järgnenud venekeelse elanikkonna rühmade rahutustega 2007. aastal aprillis Tallinna kesklinnas. Etniline segregatsioon, tõrjutus ja tunne, et perspektiiv puudub või kokku kuivab, mängis olulist rolli ka Tallinna sündmustes. Tööturul osalemine ja edenemine on võtmetähtsusega lõimimisel ja sellepärast on see võtmetähtsusega selleski paneelis. Töö pakub majanduslikku sõltumatust, eneseväärikust ja leivateenja rolli, mis on maskuliinse identiteedi üks peamisi alustalasid. Enamasti seob töö sisserändaja ka kohalikesse sotsiaalsetesse võrgustikesse. Arendab keeleoskust ja kohalikult kultuuri tundmist. Loob kauem olnute ja hiljem tulnute vahele koostöö ja üksteisest positiivse sõltumise tunde. Eile andis Sheila Maas Euroopa rändevõrgustikust meile ülevaate Põhja- ja Balti riikide regulatsioonidest ja sekkumistest, mis puudutavad kaitsesaajate tööturule kaasamist. Täna räägivad Soome tööhõive- ja majandusministeeriumi esindaja, ÜRO pagulasameti Leedu esindaja ja Taani kohaliku omavalitsuse esindaja konkreetsetest poliitikatest ja sekkumistest, mida nende riigist praegu juba ettevõetakse või planeeritakse selleks, et kaitsesaajaid tööturule ja laiemalt ühiskonda lõimida. Alustame aga ettekandega Lätist, mis annab ülevaatele väljakutsetest, millega seisab Läti silmitsi kolmandate riikide kodanike ja kaitsesaajate integreerimisel. Aga enne sõna andmist Maria Kolubjevale Lätist,
poliitikauuringute keskusest Providus tahaksin tänada Põhjamaade ministrite nõukogu ja Madis Kanarpikku ERV kaasamise eest konverentsi korraldamisesse. Tänan väga ka Tartu Ülikooli, Sisekaitseakadeemiat ja ministeeriumite esindajaid meeldiva koostöökogemuse eest konverentsi korraldamisel. Ja lõpetuseks veel üks organisatoorne märkus. See paneel on üles ehitatud natukene teistsugusel kui eelmised. Kõigepealt on kaks ettekannet, siis on kohvipaus, siis on järgmised kaks ettekannet ja siis sellel hetkel on küsimuste ja diskussiooniring, nii et hoidke oma küsimusi natukene aega meeles ja saate võimaluse neid esitada kõige lõpus. But now, Maria, the floor is yours for next 20 minutes. Hello. I'd also like to thank the Estonian Office of the Nordic Council of Ministers and Madis Kanarpik in person for organizing this. And as you know, I swapped places with my former colleague Sheila Maas from Brussels, which means that I was initially planning to speak about labor market integration of migrants in Latvia, which doesn't mean that I'm not going to cover that topic, but I'm going to combine it with beneficiaries of international protection, which is, like in Estonia, quite a hot topic in Latvia these days as well, even though so far through the relocation scheme we've only received 6 people. So I've slightly reformulated also the title of my presentation, and I'm going to speak about third country nationals and beneficiaries of international protection from the point of view of integration policies. So I'm not going to look at outcomes yet, because to be quite honest, in terms of beneficiaries of international protection, it's too early to look at outcomes in Latvia. And in terms of third country nationals, I don't think we have enough data to look at the outcomes of integration, so we can more speak about policies than the outcomes. When we speak about migration in Latvia, we have to be realistic. We're speaking about small numbers. So the chart on the left actually shows the number of people who have residence permits, temporary residence permits, I should highlight. The reason I selected those is that in temporary residence permits, you can single out the people who have permit to work, who came with the initial purpose to work. Which is of relevance, as you will see later. Whereas in permanent residence permits statistics in Latvia, you cannot really see whether the reason this person came initially was to work or for family reunification or for other reasons. And as you can see, the total number of residence permits, of temporary residence permits to work, has grown dramatically from 2004 to 2013, but still remained very small. And if you single out the people who came as employers and highly qualified personnel, which is one category in Latvia, and as employees, which is another category, you see the number is really tiny. It grew a little bit in 2014, 2015, but not very much. Now, as far as asylum seekers are concerned, of course, before the relocation scheme, Latvia had and still has people coming simply through the borders in one way or another as asylum seekers, but you can also see from these numbers how few these people are by comparison with other European countries, and you can also see how few of them actually were accorded the refugee status. The numbers here are only for refugee status. However, for all other so-called alternative status, in Latvia all other protection statuses are called alternative status, the numbers are not bigger. So that means that the red column would only be twice as big, but it would still be very small as compared to the number of applications, which also was small. In January 2016, only slightly more than 3,000 migrants lived in Latvia with a temporary residence permit for work. And the total number of third country nationals with temporary residence permits was only between 25 and 26,000 people, which even in a country of 2 million is still a very small percentage of the population.
The total number of asylum applications in 2015 was actually slightly smaller than in 2014, when we had a slightly bigger number because of people from Ukraine, those who escaped from the conflict area in Ukraine. In 2015, again, the Ukrainians disappeared from among the asylum seekers, but then the people from Iraq started coming from through the Russian border with the help of some traffickers, so the number stayed roughly the same, but slightly smaller. All of this data comes from the Latvian Office of Citizenship and Migration. Latvia does have very stringent asylum requirements. In 2010 to 2014, only 43 persons were accorded refugee status and 98 accorded alternative protection status, which constitutes roughly 12.4% positive response. Now, by comparison, in 2014, it grew. It was 26% positive response, but then comparing to other European countries, I'm not mentioning Belgium here because it's not part of the Nordic Baltic region, but it has also a very high number of accepted persons. But Denmark, for example, has even higher than Belgium, 68%. Estonia has 36% rate with a small number of applications they get, but still. Latvia, as you can see, has been much more conservative in according the refugee status to anyone. And it is not yet clear whether this situation will change very much, whether this policy will change very much, with the fact that we have now the action plan for receiving persons in need of international protection. This action plan is part of the European, the Latvian policy response to the European relocation scheme. So I'm going to look in slightly more detail at that one. As you can imagine, because this was a result of a political dialogue all over Europe, this action plan was developed rather quickly and accepted rather quickly, with a limited amount of discussion and with a very limited use of evidence. It's not that there is absolutely no evidence available. Some is available, but as you probably know, evidence-based policymaking is in the early stages of development in most new EU member states, so some evidence was used, but not very much. The emphasis in this plan is on labor market integration, which is a good sign. Of course, that's probably rational and what has to be. The emphasis is on right to work soon after arrival. But in the labor market, language requirements exist, which technically will preclude any person who doesn't pass the language tests from working. And that probably means that it is a little bit unrealistic that as soon as a person passes the first integration courses and the language courses, which are 120 hours, they will immediately be qualified to work because probably they will not yet be qualified to pass this test. There are steps towards recognition of qualifications even if the documents are lost. Now, that's technically something that European legislation requires, but there has been no mechanism in Latvia for that. So Latvia has pledged in the action plan to create this mechanism. So far, there are no cases, so it's too early to judge. The language support. It's the first time a Latvian policy document establishes permanent guaranteed language courses for migrants. They are very, very modest. It's 120 hours guaranteed. Now, in some countries like Finland and Denmark, you can have up to 2,000 roughly hours, which doesn't mean that everybody is taking those hours, but it means that if you are a migrant with a legal status in the country, you can apply and get those hours if you need to. In Germany, it's between 600 and 900. In Portugal, it's 300. It's more modest, but it's still much more than 120. And of course, it really does depend which country you come from, what languages you speak, and what is your level of education. For a person with higher education who already speaks one or two foreign languages, it takes less time, apparently, to learn a foreign language. And for some people, it takes much longer. So you have to be entitled to more in order to really have a guarantee that you can reach proficiency, which is not the case. Mentoring. One of the good progressive things in the Latvian Action Plan is that mentoring is foreseen. So far, it's difficult to recruit mentors. The first attempt to have a kind of procurement for mentoring partner by the government failed because no NGO qualified according to the requirements that were invented in the TOR, and also because
No pre-financing was guaranteed, so the NGO had to provide its own financing first for the mentors, which is out of the question for Latvian NGOs, so nobody really won that one. But then the next one was slightly amended, and now apparently, as I understand, the Red Cross is going to do it. We have, however, to think in terms of the society's reactions to receiving beneficiaries of international protection. What is the wider picture regarding migration and attitudes and needs for migration in the country? Inevitably, I think when our government looks at migration policy issues, it still keeps somewhere, the policymakers still keep somewhere at the back of their mind this fact, which the Ministry of Economy has widely publicized not so long ago, that Latvian labor market is, of course, expecting to experience shortages of workforce in the near future. The demand in some sectors is already obvious, and it's going to be increasingly difficult to satisfy. However, these are not the sectors in which immediately beneficiaries of international protection will probably work. These are the sectors which might benefit from other migrants, for example, third country nationals coming to Latvia if they have the conditions to do so. What are good policies for labor market mobility? That's something that we have to keep in mind when we consider the need for the new labor force, so to say, in the country. Now, I take the highest benchmark, and that is the Migrant Integration Policy Index, and I'm going to operate a lot with it during this presentation. According to Migrant Integration Policy Index, which is a product of Migration Policy Group, but also of its partners in all the EU countries and in some other countries, including my own organization, Providus, a really good policy includes that the person, once they are legally in the labor market in the country, they have the same rights as all the other employees in this country, that they get their qualifications recognized, that the state targets their specific needs, which is a rather high requirement in terms of policy, and it's not cheap, of course. Now, what is the Latvian, what is the current situation in Latvia regarding policies towards labor mobility? I'm speaking here of third country nationals, not of EU citizens. And this percentage is not based on outcomes. It's based on policy assessment by experts, which is how Migrant Integration Policy Index is made. So comparing Latvia to the new EU member states and to the so-called old EU member states, you can see here a clear tendency that Latvia does roughly the same in labor market mobility as the EU 13, the countries which joined the EU from 2004 onwards, and is doing worse than the countries which were in the EU already before that. In labor market mobility, if you look at the general indicator, it's 46 points for Latvia. It's 46 points for Latvia and 45 points for EU 13, so roughly the same, much less than the EU 15 countries. But if you look at specific areas, the situation really depends, because, for example, as far as workers' rights are concerned, Latvia is doing slightly better than the average EU 13. As far as access to general support is concerned, in theory, which means in policy documents, Latvia is doing much better than EU 13 on average, because this means access to benefits and other stuff. However, the general access in Latvia, of course, is very low, and we have to realize that. In terms of overall integration policies score, Latvia is much below EU 13. It's at 34 points. And in terms of targeted support, which is special measures for this category of workers, so to say, only for migrants, we have very few. You can see it's only 10 points. Now, if we look further, I decided to look deeper into the access for general support because we have to understand what is meant by that. And again, as I say, this is based on expert assessments of all countries by comparison. Latvia has good access to public employment services for migrants, which means once you are legally in the labor market and you are not on a permanent residence, on a temporary residence permits, you actually have the same access as everybody else.
The same concerns access to vocational training, but on the same conditions as everybody else, which means very often you have to pay. The recognition of academic qualifications, if you have them on paper, is not so bad. I mean, if you have the documents with you. Validation of skills is also at the same level as for everybody else, which means it's not at a very brilliant level, but it's the same for the natives, so to say. So in terms of general support, Latvian labor market actually is well prepared, in a way, to accept more migrants. There are, however, some obvious barriers to labor market integration of migrants. For third country nationals, it's the need to leave once the specific employment contract for which they were invited has, for some reason, elapsed. You have to leave the country. Even if you already found a next job, you have to go through the whole process of application again. For asylum seekers and third country nationals, language requirements exist for most jobs. I mean, they exist also for people who are born in Latvia, but for them it's easier to pass those requirements. This basically precludes legal employment of asylum seekers and refugees until they learn the language, which is longer than 2 or 3 months, usually. And the interesting thing about language and access to the labor market is that we have virtually no support for people who are not beneficiaries of international protection. Now, in most countries in Europe where there is an obligatory requirement that you pass language tests as a migrant, there is free support for language learning for an extensive period of time. In Latvia, there is not. So that's one thing that has to be kept in mind for improving the policies. And you can see here that in terms of targeted measures, for example, economic integration measures of third country nationals, Estonia ranks quite well compared to Latvia and Lithuania, who do not have any serious economic integration measures for third country nationals. If you do get to this market, if you pass those barriers and become a working migrant in Latvia, you actually have in some areas quite good position because there is no, for example, big gap between locals and migrants in terms of being overqualified for your jobs. So if you already work in Latvia as a migrant, you are likely to get more or less equal chances to be employed at your level of qualification, not below your level of qualification. However, if we look at the broader picture, and that is what degree of integration is possible for migrants in Latvia, we looked at it, we see that at almost every other area except labor market integration, the situation is worse. Access to health care for third country nationals is very bad. Access to political participation is very bad, and access to nationality is very bad as well. So what kind of conclusions can we make from that? It's not yet clear if real improvements in asylum policies are coming after the action plan. It foresees labor market integration, which is a good thing, but the support measures are relatively modest. Labor market integration policies for third country nationals are neither too good nor too bad compared to other countries, but the number of migrants is still low, so we don't yet have the outcomes. However, barriers for integration exist, and mostly in other areas but the labor market. It's access to nationality, access to political participation, access to health, it's health care, etc. So if we are serious about taking migration as one of the ways to replenish the labor market, which at some point I'm sure our policymakers will have to face, then we have to think of other areas of policy, not labor market integration primarily, but other areas of integration policy which have to be improved, because at the moment being among the lowest indicators in Europe on other areas, such as participation, access to nationality and health, we cannot hope that very many migrants will be attracted to work in Latvia. Thank you very much. Thank you, Maria. As I mentioned before, the questions will come later. Now I would like to give the floor to Katja Vänskä-Rajala from the Ministry of Economics in Finland. You have 20 minutes. Yeah.
Thank you very much for the invitation. It has been a very interesting day yesterday, and hoping this day will be the same. So I'm working in the Ministry of Employment and the Economy. I'm a project manager in a project that is promoting resettlement in Finland. But I'm going to talk about shortly about the integration policy in general, and then take up some emphasis on the labor market integration, and then some new initiatives in this new situation of the bigger number of asylum seekers that has been coming to Finland. Here you can see the general numbers of population of foreign origin since the 1997, which is also the point where the regular refugee reception has been started in Finland. It's we have the quota refugee program since then. So it has been rapidly growing and steadily growing all the time since then. Last year we had 20,431 residence permits were admitted in Finland, but only 13% of them were on the basis of the international protection. So when we're talking about refugees in Finland, we're actually talking about quite small numbers. The most common grounds for all the residence permits decisions are family ties, studies, and employment. Last year, we had 1,007 quota refugees who got the residence permits, and less than 2,000 asylum seekers that got the residence permits and refugee status. But last year was different. So here you can see the numbers of the development of numbers of asylum seekers applications. So normally we've had less than 4,000 applications, and last year we had tenfold number. So 32,476 asylum seekers in Finland, which is quite much and quite challenging situation now. What is also striking in this situation now is that we had over 3,000 unaccompanied minors last year, as normally we've had only less than 200 approximately. So this is also one of the challenges we have, that because we know that most of these are boys who are around 15, 16 years. They may not have a background education, and still we should get them to the education and get them integrated quickly. So that's one of those challenges we have become to. These are the top nationalities. Last year, the biggest group were from Iraq, 63% of all the asylum seekers. Also, people from Afghanistan and Somalia were quite big, but Iraqis were totally in their own category. And it seems it will continue this year also with these nationalities. So prediction for this year is that we have quite a challenge to find municipality places for all those refugees who are getting residence permits. It's estimated that about 10,000, 15,000 of those who came last year will get the residence permits. So it means that there will be about 60% of increase in demand of integration services in municipalities. Well, we can figure that there are risks if we don't succeed. So we have quite a challenge to work for getting those municipality places so that we could control the movement inside Finland. There is risk if persons don't get the place in the municipalities, they cannot move from the reception centers to the municipalities, and then the centers will be overstretched, which is not good for the persons who don't get integration services then, and then there will be frustration and all these kinds of negative phenomena. We also have quite polarized public opinion at the moment, so we have seen attacks
to the reception centers. We have seen lots of demonstrations against humanitarian immigration. I think these are also a risk for integration, because if people don't think they belong to the society from the beginning, that's always quite serious. But we also see some opportunities in this new situation, that we have seen that these issues are mainstreaming in the government also, so all the sectors, all different ministries. Also elsewhere, they are talked about much more than before. New actors have evolved and want to be in cooperation doing the integration work. And what is very, what we see with gladness is the activation of civil society, which has been very active and supporting towards the refugees and making new initiatives in that field to integrate persons. Shortly about the Integration Act, which is the binding law in Finland, which states the guiding principles and coordination of the integration work. It applies to all immigrants residing in Finland, so we don't have any specific laws regarding integration of refugees. So this Integration Act defines the measures promoting integration. It's support for the integration of immigrants and their opportunities to take an active part in the Finnish society. So there is also a strong emphasis on promotion for equality, non-discrimination, and positive interaction between different population groups, stated in the Integration Act even. And it emphasizes that integration is a cross-cutting policy area, and this is exactly what I said before, that when we talk about mainstreaming, this is the good thing, that now it's getting kind of through this this idea. Here you can see the process from how it is seen in the Integration Act, so that for the individual process, it goes like the persons coming to Finland are first given basic information, and then efficient guidance and counseling, and then in the earliest possible stage, the initial assessment is done for a person, where her needs for services and education and stuff is assessed, and then when the time is right for a person to have an integration plan, it is done by the public employment service or the municipality social worker, depending on what the person's situation is. And after that phase, where this integration plan, the individual measures to promote person's integration process are put on the plan, and he will follow the plan, and then after that he should be able to participate in the labor market or studies or whatever the choice is for him. This is the ideal picture, but this is how it should go anyway. When we talk about labor markets employment situation of immigrant people, we have to say that unemployment rate is bigger. It's 2.5-fold compared to the non-immigrants. And of course, it varies between nationalities. We can say that, I will show you the chart. You can see that the most above level, the most above line is African-based people who are in the most risk to be and to stay unemployed in Finland. That's we can also say like yesterday there we were also talking about that this differences between nationalities and differences between immigrants and non-immigrants, they are closing each other when we look at the longer run. So that's how it goes also in Finland.
And but what we can say that the path for refugees to employment can be almost as long as 10 years. So that's very long, and that's something we should be able to do something. Here you can see another chart that states that international protection is one of those reasons, and one of the reason for immigration that there are more risks to stay unemployed. And if we look at the countries of origin, you can see the Africans, Middle Easterns, and North Africans are at the biggest risk. So we can say that the visible minorities are in the biggest risk of not finding a job. And there are several reasons which are quite obvious. We have also been talking about this here many times. But in Finland, what we have recognized is there are, for example, lack of integration training, suitable integration training, or it doesn't lead to employment. That's one of the reasons. Then the lack of networks, mentoring, of course. That's something what refugees don't usually have, and that's slowing the process of getting employed. As I said, employers' attitudes to hire foreigners can be negative, especially visible minorities, so people from Africa especially. Refugees often have low education and language skills, and we don't have jobs that are suitable for this kind of person, so that's one of the challenges. And also the recognition of qualifications and lack of possibilities for updating education is difficult or slow. So this makes it challenging to find work. We have had a lot of projects in the NGO sector, but also in the public sector, about trying to speed up the labor market integration of refugees. And okay, 5 minutes. Some good practices we've found are, of course, mentoring, power steering of immigrants to the services of public employment offices, taking services where the clients are. So, for example, in this new situation, the public employment offices has gone to the reception centers already to introduce their services and how the labor market function in Finland, and so on. And what is also very up to date is that at work language training, which would be a good model for refugees to start integrate to the labor markets. So in the new situation, we need new initiatives. So I've take up one of those, which is that the government made a key priorities how to speed up the labor market integration and integration process in general, and it should start with a rapid move from reception centers to municipalities, paired with the rapid start of integration process and speeding up, ensuring access to the integration training and speeding up the paths to the labor market. And what we have now done, the Ministry of Education and Culture did a survey about 1,004 asylum seekers in reception centers and surveyed their educational backgrounds, work history, and study readiness. And the results were as follows. So the 80% of them had basic education, about half of them had gone to high school studies, and about one third had a bachelor level university degree. So the situation is not that desperate, but of course there are challenges. Only 7% was illiterate or with no education at all, which was perhaps a little bit surprising. It could have been even more. But for the last, I will introduce shortly a pilot project that was started in the Ministry of Employment and the Economy this year. It's trying to combine the fast employment and education and finding new models for that
combining individual possibilities regarding education and work flexibly. It aims at full-time employment in 4 months from the beginning of the participation in this trial project, so it is quite ambitious. But the target group of this project is 1,500 refugees that has that will be chosen by the Public Employment Office for to attend this project. They are persons who have got their residence permits on the grounds of international protection, that are unemployed job seekers, and that are, of course, out of labor markets for last 6 months. And there will be a project administrator that is at the moment in search by the competitive bidding, and then there will be service producers that will be chosen by the administrator. And the service producers will yield work-based educational models that match with the both employers and immigration's needs, and cooperate with public employment offices and coordinate about employment with employers involved in this trial, and how to combine the individual education and work on a flexible way during this project's phase. So this is a project plan, and but why I took up this is the financing model of this project. So this project funding comes from so-called social impact bonds. This is a new way of thinking in Finland at the moment, that this it goes like that: the companies invest in the investment fund established by the administrator of the project, and all the measures, educational and work measures taken in this project are financed by this investment fund, and public funds are not used. So this is something a little bit new we're trying to. And if it goes like it is intended, as a consequence, state will achieve savings in the employment process. So then investors will get their profits on their investment to the fund, and the project administrator get a merit-based pay on its work. So if the results are good, the administrator will benefit from doing this, and that's what motivates them also, of course, to do this. But this is on the very beginning initial phase, so I can't tell you the results. That's the a subject in the next conference then, but I wanted to take up this because of this funding procedure, which is a little bit different than normally. So evaluation of this project will be just 2020, when the whole project is over. So there will be comparison between participants in this trial and their employment, and then the other group, which goes to normal path. So they could first go to integration training and then some individual studies perhaps, and then after that they would go to work. So they will compare two groups and see how it goes. This was all. Thank you. Thank you. Now we will have a short coffee break, and we'll be back in this room 10:30. See you soon. Ja jätkame siit kohalt Leedu kogemustega. Ja ma annaksin, I would give the floor to Renata Kules from the UNHCR Lithuania. Please, you have 20 minutes. Well, hello to everybody. Really happy to see you all here. So today my task is
to talk about lessons learned about refugee integration in Lithuania. And so if we compare Lithuania to other Nordic and Baltic countries, so more or less we will be somewhere in the middle. If yesterday it was said that Sweden is 30 years ahead of the other Nordics, so we are, only starting our way. But here I represent UNHCR Vilnius office, which in fact belongs to the regional office for the Northern Europe, located in Sweden, and my two colleagues, Marcel Colun and Karin Davin, is joining us today. So in fact, what I will be talking about, those are insights of the UNHCR. And those are the insights identified during talking to refugees. Myself, this year, I thought before coming to this conference that this is already 20 years that I'm dealing with refugee issues. And because in 1996, I went for the first time as the official of Lithuania to Denmark for our first study visit during our first training with the Denmark on how to do the refugee procedures. So I had 12 years experience with the Lithuanian government and 8 years with the UNHCR. And so when we talk UNHCR, the UN Refugee Agency, you understand we will be talking only about refugees. And when we talk refugees, we mean both recognized people who are called to be granted refugee status, and as well those fleeing war and conflict and general violence granted subsidiary protection. But our task is to bring refugees and refugee voices to the debate. So let you introduce some refugees from Lithuania. Pavel, successful businessman working in construction, studying at one of the Vilnius universities. Those beautiful girls, so nice, singing at the World Refugee Day performance in their national costumes to their colleagues, children from Rukla living in Lithuania. Barek, from Afghanistan, many years ago, he came to Lithuania, started as a social worker at Refugee Reception Center, now is assisting disabled Lithuanians. Eskedar, she was transferred from Malta in 2007. That was the first Lithuanian relocation case. Now, she has a diploma from the Vilnius University in economics. She is studying the pedagogy at the Pedagogical University in Vilnius, and she is a businesswoman and an English language teacher. Jamila and her husband, Suleiman, they were transferred few years ago under EUREMA II, and that was the second Lithuanian relocation experience, now living in Vilnius, and he is employed, and this small baby was born in Lithuania. And Aziz, a Syrian man who came to Lithuania 10 years ago, now fluently speaking Lithuanian and is willing to get Lithuanian citizenship. So my presentation, in fact, we should divide into two parts. One, it is, I will be talking about the challenges. We heard that we need some examples. We need some understanding on where not to move and not to make mistakes. So probably
that will be some guidance for you and as well recommendation that we thought at the time was important to Lithuania to consider in their asylum policy and the practice. And so then, of course, I will be talking about developments because this is as well very important. But that does not mean that there are, how to say that, Lithuania currently not facing any challenges, and we as UNHCR are completely 100% satisfied with the integration of refugees in Lithuania. This is not a case, but due to the time limit, I will not talking about all, but will concentrate on developments. But when we talk refugee population and integration of refugees, we should keep in mind that refugees are unlike aliens and other migrants that are coming to a country. They have some particular background and specific needs. Some of them really undergo very traumatic experiences. They could have lost their family members on the way of family state in the conflict places. And so being without your family, it is really not an easy task. So when they arrive, they really need much more assistance than it could seem from the first sight. They are all different, with different skills, education and experience, like all of us. And services, if we want the work, they need to take this individual background into consideration. And we need to understand that integration really takes time. But before I will come to talking about the challenges identified in Lithuania, I would tell you the basis on which I draw my conclusions and I have chosen topics for talking. So this is the study which we undertook in Lithuania in 2013, and it was first of this kind study in Lithuania, where we as UNHCR, Vilnius office, regional office, went to talk to refugees together with Ministry of Social Affairs, Lithuanian Red Cross Society, and Caritas Vilnius, in a multifunctional team, so group of people consisting of different organizations at one time went to talk to different refugees at different places. So we met refugees in Kaunas, Jonava, and Vilnius, and with refugees of different background, different nationality, but we spoke to them in separate groups with men, women, and children. So we launched this report in Parliament in 2014, and really, I'm really proud being part of the design of this idea, because now this idea moved to Latvia, the same study was undertaken in Latvia, and similar study is on the way in Estonia. If you're interested in learning more what we find out there, so you can find the study as well on the internet. But what were the general conclusions when we looked at the findings of the report? So we need to conclude that, in fact, we agree that Lithuania has the integration program. There is institutional setup as well. But this mechanism is not working as a one holistic and effective system, so that it needs time to make it better. So, and through our findings, we found a lack of long-term vision of the refugee integration, and what we recommended that, in fact,
It is to develop a national integration strategy and strategy for integration of refugees, and as well to strengthen the individual and empowering character of the integration measures. So, and now the challenges. As you know, people in Lithuania, after they are recognized, they need to spend some time in refugee reception center. It calls reception, but in fact, it is kind of adaptation and initial integration center. And so there in fact, we found that people felt isolated. As it was mentioned, they found themselves among the foreigners, and their perspective for being successfully integrated were much limited. They were as well frustrated about about the level of the support they receive, which made them feel not happy because that limited their ability to be with the, to understand about Lithuania, to travel, to go out of the center, to look for a job. So what we recommended, we really recommended to review the financial support and review the extent the mainstream social welfare is covering refugee needs. When we talked about Lithuanian language with refugees, they as well were kind of frustrated because they were not able to learn language quickly. They said that Lithuanian language is very difficult. But in fact, what we found out that was one program which was designed and which should serve for all groups. So it means that if you have a high education or you are illiterate, you will be trained in the same way. So in fact, we saw that there should be more done on itself, training methods and tuition, and so, as well maybe giving possibility for the staff who delivering training to improve and think of this language training of refugees as a part of national integration program. As it is in the Nordics, to combine language and job training and facilitate interaction with the local population. Because in fact, integration and understanding that you need language is coming only when you are in the community, when you have a need to communicate with the nationals, and where you understand that Lithuanian is essential to be successful in Lithuania. So on, you see it as well as me, it's got it head. So challenges related to beneficiaries of subsidiary protection. I don't know why it is so smaller, but in fact we found out that for people who have shorter term stay permits, like subsidiary protection beneficiaries, at the time when we were doing the study, the stay permit was only, oh my God, the time is running so fast. So that it depends, you need to have more time, longer resident permit to be sure that you really need to integrate and that motivates you more. So we wanted those stay permits are longer. And as well, the being with your family is very important for your successful integration. So housing, it was a challenge as well as information. So housing, because you
the language barrier, as well public attitude, made it not so successful. It is not easy to find a housing for refugees. So we call to strengthen the support and as well to make a state agency or the NGO responsible. Information is essential that the refugee understands what support is available and how to target this support. And that should be concluded in one integration plan and be a part. And this plan, as in Finland, is discussed with refugees. Access to employment. There are many views, but as yesterday it was said that, of course, it could be the case that when you call and with not right name or maybe you are not dressed well, that limits your possibility of employment. As well as if you do not speak Lithuanian in Lithuanian, that makes you less attractive for the employers. So the needs of the labor market and the possibilities of refugees, merging these public attitudes, and as well as the methodology for validation of diplomas is very, very important. I will skip this and maybe now a bit about developments, even I know my time is, this is a challenge, you know, to speak so many things in one time. Okay, but what we are happy with Lithuania, that now we have the commitment for the national for the refugee integration strategy, which will be part of the third country national strategy. We have taken a Lithuanian delegation to learn Finnish practices, and we get the commitment that by the end of 2016, Lithuania will provide and set on paper the measures that are of the main importance for refugee integration. And Lithuania changed some of their rules and they made a possibility for straight municipality accommodation if there are conditions and refugee is ready to integrate. So there were a lot of discussions in 2015, and we are happy that we were actively involved in all of those events and contributed with our global vision and with our experience and understanding to the national debate. So as well this year, we have as well developments on the policy level. Under the AMIF fund, Lithuania decided to outsource the refugee integration strategy, and the draft of the strategy should be available in the autumn of 2016. And we were ensured that non-governmental organization and UNHCR will be on board to discuss and contribute to the strategy. As we were talking public attitudes, which refugees found a bit different in smaller and bigger cities, and what they told us that people in Vilnius and Kaunas are more tolerant and more open to people of different origin. And refugees told us that in those bigger cities, they felt themselves better, safer. And one more remark maybe, which could be as well useful for you, what they said to us, that when we meet a person in Lithuania who had been living abroad, so he is more tolerant and more open to us. Some legislative developments. Lithuania extended the temporary stay permit from 1 to 2 years, and they granted access to family reunification for beneficiaries of subsidiary protection. We can see that as well as a development, the formation and formal setup of the government committee, which consists of
high-level vice ministerial level of different ministries along with main NGOs, and we are as well invited to contribute with the advice. So now in this committee, there are active discussions on how to improve the language training and how to solve the challenge of the validation of the diplomas. So these are the current issues discussed at the government committee, and as well there is one government decision on integration draft under the way with some possible developments, but of course I haven't seen the final text of this draft, and we will be participating in the discussions. So you can see integration probably in many different ways, but for us it is a durable solution for refugees, a part of the effective asylum system. And as you see on the photo, which is not taken in Lithuania, but it was taken in Austria, where it was written initially, refugees go home, or it could be newly read refugees got a new home. And I think integration is about refugees got a new home. So thank you very much. Thank you, Renata, and I'm sorry for pushing. Our next presenter comes from Denmark, Vejle Kommune, and he will give us an overview of the work-first approach that Denmark and their commune has started to use lately. Yes, thank you very much for the invitation for this very interesting conference. My name is Christopher Melson, and I'm the chairman of the Labour Market Committee in the municipality of Vejle. First, I'll tell you a little bit about Denmark, the municipality of Vejle, and our integration system to provide you with a little bit of context before I go on. After that, I'll talk more about the Work First program and why we decided to change our approach to taking in refugees. And maybe also a little bit about why the Work First program in Vejle has actually been adopted by almost half of the municipalities in Denmark and has been inspiration, at least, for some of the reforms recently made by the central government in Denmark. Shortly, Denmark, we have a population of 5.7 million people. Vejle, we have a population of 110,000 people, and we're the sixth largest municipality in the country. This Danish state houses asylum seekers when they first come to Denmark until they are granted asylum status. In that period, the state also covers the expenses of the asylum seekers. When they are granted asylum status, they are distributed into the municipalities on the base of actually how many immigrants are already in the different municipalities. So the municipalities that have a lot of immigrants already will not receive any, and a municipality like Vejle that traditionally does not have so many municipality will receive quite a lot. Last year, Denmark received around 21,000 asylum seekers, I think, so that's quite a number. After the refugees are distributed into the municipalities, we organize a mandatory three-year integration program where we have to learn the asylum seekers or the ones that are provided protection, the basic things to get by in the Danish society. This also includes that we provide housing and we assist with various practical matter. My job as the chairman of the Labour Market Committee is mainly when it comes to the effort of getting them integrated into the workplace. A little bit about the organization of our integration
effort in Weile. We have a holistic approach where the finance committee, they try to see that all the different committees work together in this process. We also have a administration organ called the DHI steering committee that makes sure that all the different management representatives from the municipality work together so that the refugees get the right treatment. Then a little bit about the work first approach. Back in around 2012, we realized in our municipality that the coming years we would see a lot of refugees coming in. Historically, we have struggled a little bit in Denmark and also in Vejle, like we have in a lot of Western Europe with integrating refugees. We've not been very successful of integrating people into the workplace, and we also have some segregated communities where they don't have a lot of contact with the surrounding society. So we sat down and tried to analyze how we could do this better, how we could, in the future, avoid to make the mistakes of we have made historically. To put it in simplistic terms, we maybe had a little bit of a tendency of providing social benefits, maybe some language training, and then we put the refugees in some social housing in the same place, and then we came back after 10 years and we couldn't quite understand why they hadn't been integrated into the workplace and why they have never met any Danes, and maybe some places actually started to harbor some resentment towards the Danish society. So we decided in Vejle that we want to change these things with the group of refugees that we get now. And that was why we developed this Work First program. One of the central things in our program is that we want the refugees to enter the workplace as soon as possible. We learned that it's very important that the refugees get to meet Danes, get to experience the culture, and get the network you can get from a workplace. Therefore, we try to make sure that they are in an apprenticeship in an actual workplace within 3 months of them arriving to our municipality. The first month, they have a chance to settle and find out all the practical stuff. And then they are introduced to different sectors where we know it's realistic for them also to get a job. And then after that, they have to choose a sector where they want to have an apprenticeship. And then we find a company where they can get an apprenticeship and get started and get to learn Danes. This apprenticeship is combined with the language training and also professional training that is that we, together with the company, we go together and make a plan for the refugee to make them an attractive worker in that business. So for instance, if it's a warehouse, together with the business, we'll say, okay, they need to learn how to drive a truck and they need to know the computer system in a warehouse. And after our program, hopefully they'll be able to be productive enough to qualify for the quite high minimum wage in Denmark. And this is mandatory for all refugees in Denmark that comes to our municipality. Persons under 25, or maybe persons where we think it's very realistic with the traditional education that they will have better chances, we encourage them to go the education way, but I'll talk a little bit about that later. In the Labour Market Committee, we make sure to communicate with all the other areas in the municipality, so we have the right health and welfare support for the families and for the refugees. Also in order so the businesses where they come into quite quickly don't have to act as social workers or psychiatrists or health professionals. So we make sure that there's the necessary support around the refugees so they're able to stay in the workplace. Another thing that we have done is we've been very analytical about the labor market in our municipality. So we found out that there's 6 sectors where it's actually possible to get a job quite quickly, also before you know the language very well, and even without a lot of education. The thing about the refugees that we receive in our municipality is that about 90% of them only has what we call a basic education in Denmark. This means that they only can qualify for
pretty low-skilled jobs. Another problem is that around 70% of the ones that are proficient in reading and writing don't know our letters. So it's a long period before it's realistic for them to get a job in sectors that requires more training. And our experience is that if you put a refugee, maybe who's 40, on a path where they need to have a lot of education before they get into the labor market, they lose a lot of the motivation and the identity as workers, and therefore our objective is to get them into the workforce as fast as possible. These sectors we've chosen, they are characterized by a lot of job openings every year, and that they don't require these high-level skills I talked about. And it's also companies that are used to workers that don't speak Danish. I think we have around 160,000 people now from Eastern Europe working in Denmark. So if you are motivated and you have the right work ethic, it's actually possible to get a lot of jobs in Denmark. And it's these jobs we also want the refugees to have a part of. Yeah. This shows that the way we do the program is when they get into the company, together with the company, we make a plan, say, how long is this worker for being productive enough to get into the Danish labor market? And that means that you will have to be able to earn around 20 euros an hour or produce value for that amount for your company. And for some, it will be enough with 6 months with language training and basic training and then skills needed before we deem they're ready to get a full-time job. Others, especially maybe the women, some of the women are not used to working and come from different backgrounds, so we need a more comprehensive approach and we need to put more training in. And we sometimes will train them for up to 3 years before we think they're ready to stand on their own feet. Historically, we also had an issue that if we stop the program too early before they have the necessary skills, they'll just fall back into our social system again afterwards, and we're not interested in that. There's also a little thing in Denmark that the state, they finance this integration program for the first 3 years. After that, we pay all the costs, so we have a very big incentive for the workers or for the refugees to be have enough skills so we don't have to pay the social benefits if they go back into our system after the 3 years. Oh, we'll start that, yeah. Another thing is that we asked the refugees, where would you like to work? Now we are much more active in counseling them and talking with them about where is it realistic that you can get a job in the future. A fun anecdote is actually that I've been speaking with some of the Bosnians that came to Vejle in the 90s, and they actually told me that they thought one of the biggest mistakes we made back then was asking them, what do you want to do, and then put them on that path instead of counseling them in which sectors it was actually realistic for them to be able to get a job and get started in Denmark and provide for their families. This guy is named Ali, and he's an example of a guy who came, he was worked as a waiter earlier, and after a talk with us, he decided that he wanted to work in a factory instead. And we gave him some basic training in a factory, and now he's on his way to be a very good worker in that factory, and that means he'll get a very nice salary and on the road to be an active part of the Danish society. A little bit about what we learned. This approach where the refugees get very quickly into the companies and where we put up some small steps for them with education and makes them a lot more motivated. When they come to us, they're very motivated to get a job and get started, and by getting them quickly into a company where they can actually see the path forward to a real job, keeps this motivation going.
We also see that it's very important for them to gain this workplace experience to be able to get a job later, because they know the cultural codes and they get a network. Network is very important to Denmark if you want a job. Yeah, a little bit about the experience with the culture, Danish society. In other countries, they talked a lot about maybe especially the men sometimes having a bit trouble with the social codes, how to act. You only learn that if you get quickly get experience with Danes, and they really quick, very quickly adapt to how we behave socially if they actually get to be with Danes in the everyday. Also, the structured program is a very good thing for these some of these refugees. It's a very stressful situation in their life, so that we have scheduled their work day and say, we'll find a company for you where you can start the training. It's nice for them because it's released a bit of stress that they don't have to do a lot of this stuff themselves. It also is a very good thing for the businesses, because like maybe earlier we told them, here's a refugee, integrate him. We now have a very close relationship with the businesses where we talk about what training does this person need and what should you think of when you deal with a refugee. So the businesses has also really liked this and been very welcoming in helping us with giving training opportunities for a lot of our refugees. So we're very thankful for the businesses. And last but not least, we can see that the language skills improve a lot more if we combine the language training with actually training in the workplace, because they have to use it. And they're motivated for using it because they can see they can actually use the language they're learning, the language courses, to something that will lead them towards a job. Yeah, finally, in the end, I will also quickly mention the work with volunteers. There's only so much we can do as a municipality, and when people leave the workplace and the training program, we have a very close relationship with, for instance, the Red Cross and a lot of the other volunteer organizations that most of the refugees, they have a volunteer assigned to them that will help them get into the social gatherings in Denmark, into the clubs and different associations. That's very important to get to know the Danish society and get to know meet the Danes, which hopefully will lead to that we won't see the segregation in the future that we have experienced with some of those that came in the past. Like, the more you know each other, the less you these different misunderstandings occur. A little bit about the numbers. This year we think we'll receive around 500 people, so it's like an increase of 0.5% of our population, so of course it's also a big challenge. But I think by doing it in a very structured way, where all the new employees we have to, they also have like a to-do list of what we need to do with each individual refugee, I think we are managing quite well, also without the having problems with the economy in doing this. Yeah, a little bit about the numbers, so you can see it's starting to take up quite a bit of our budget. The distribution between the categories, around 55% of the refugees we receive, they are in our Work First program, so they are quickly in the companies. 35%, the younger persons, we try to steer towards education, and only 10% actually are on maternity leave or too sick. And that's actually a lower number almost than among the ethnic Danes. So it also shows that with the right support by professional healthcare persons and psychiatrists and et cetera, most of these people are actually able to contribute in some way or at least participate in our programs. So I think that's a positive thing. Yeah. A little bit about the results. So last year we could see that in Vejle we have approximately 10% more of our refugees that are self or employed after our integration program than the rest of the Denmark. We've only been doing this for a couple of years, so we hope when everybody has been starting this way, when they come to Vejle, we'll also see our numbers rise a little bit. So it also shows that I don't think there's any miracle cure in how we approach this, and it'll be tough for a number of reasons. But I think also that if you approach this in the right way and start the right way, you have the chance of starting the right way. You might be able to get
some better outcomes than we have had historically in, for instance, Denmark. Yeah, that's it. Thank you very much. Thank you, Christopher, for this really insightful overview. Now we have about 10 minutes for questions and discussion. So who will be the first one? Renata? Okay. He needs the headset. So I have a question to you, Christopher, just related to how to attract business to work with refugees. Can you tell us some insights and how you make it possible? Yeah, in our program, it's the refugees receive social benefits. So in the first period while they're under the program, the businesses will have obligations to train them, and they'll only have them 2 or 3 days a week because the other days they're in learning language. And in that period, it's free for the companies to have them. It's not the same as actually, it's easy for a lot of companies because there's also a lot of work in it for the companies. But some actually, in the end, after the program, they are also, it's a good recruiting tool for them because they actually have good motivated workers after the program. And hopefully they can also slowly begin to attribute more and more to the work at the company. So hopefully, because in the beginning they don't pay for them, the companies also have an economic gain out of it. That's one reason why the businesses are doing it, but CSR, corporate social responsibility, is also quite a big thing in Denmark among a lot of companies. So a lot of companies also want to work with sick people or refugees as a part of their corporate social responsibility strategy, or maybe just because they feel like doing something good for people. But for some companies, it's also a branding strategy to show that they kind of take responsibility in the community. And our, like saying, our goal is to make it as easy and as profitable for the companies to work with these refugees. So, because we can just see from the stats that it's what works is that if they come into a real company, if we try to do like simulated work or something like that, it doesn't have nearly the same effect on the outcomes. So we try to make it a win-win for the companies so they don't have expenses with it while they're under the program. And actually we have some paradox problems in Denmark where actually some of these areas have a hard time recruiting Danes. So they also maybe see it as a way to get the workers they need. Thank you. Who would like to ask the next question? My question is to Renata, because she has dealt in that field 20 years. Yes. And what's bothering me that concerning Estonia, Latvia and Lithuania, everybody is talking here like this refugees come and stay here forever. But in practice we see that it's not interesting to stay in Estonia just to substitute escaped cheap workforce. Our own people. It's against of human dignity, and nobody will stay here just to substitute this cheap workforce. You have watched that process during 20 years. What's your expectation? What's the share, or which is the percentage of refugees or migrants who come to Lithuania and stay there? Want to stay there forever and really stay there forever, not travel as vast as possible to Finland, to Sweden, to Denmark, to Canada. Okay, what I can say that we do not have now exact numbers in Lithuania on this, how many have stayed, but since 1997 there were about 1,100 refugees recognized who were granted stay permits in Lithuania. We don't know how many of them are still in Lithuania, but we know successful refugees, that they leave. Sometimes we hear as well
in Lithuanian public debates arguments that yes, Lithuania is only a transit country, and that people will come and probably they will not stay and they will move. But when we have undertaken this AGD assessment with refugees themselves, what as well came as an outcome of this study was that this is not only, how to say, that you have relatives abroad, that it is easier maybe for you and your destiny country is Germany, but as well what conditions and what possibilities you have in your receiving country. And is it possible for you to sustain your life here in this country? And I remember what one refugee from Uzbekistan told to me during the participatory assessment. He say, you should not think that it is easy for us to move from one country to another country with our children. All those countries are different, with different languages, and children need to change to different cultures and different languages. It is very difficult, but what to do if I cannot sustain myself, if I cannot find a job, and if I cannot earn for my family? I have no other possibility. So you need to see at this situation from different perspective, but as well the reception conditions and the support is as well very much important. But of course there are other pull factors that, for example, people have relatives, people have communities that they want to come. And like integration examples in Lithuania, when I started with Pavel's case from Belarus, he had the network, he had friends, and it was easier for him to integrate in Lithuania. He knew Lithuania from early years, and that was easier for him. But for ones who don't know the country, it is very much important that they understand how the society works, what society expects from them, and give them means and, how to say, the support they need in the beginning. Invest in the beginning of the integration, and then it is easier for person to find his way. So we need to see it is not so easy answer. The answer is more difficult, and I think what is important for the receiving state is as well to understand that it is as well a responsibility to make the integration working. But of course, it is a two-way process. Yes, the next one. Maybe I'm ambassador for Sweden, and I wish to comment that we have no experience that Estonia or Lithuania is a transit country when it comes to bring refugees to Sweden. But I can tell that Sweden sometimes is a transit country to Estonia. We have some, for example, Lili Milani that got the prize for the best young scientist here in Estonia last year. She from the very beginning, she moved to Sweden together with her father, but now she is an important researcher at the Tartu University. And we have also 1,000 Swedish citizens moved to Estonia and making good life here. So don't underestimate the possibilities for refugees coming to Estonia. It's good possibilities to make a good life here also. Very easy question. How much do you spend in Denmark, Christopher? How much do you spend for one average refugee per year or per 3 years during this preparation stage to integrate into the society? And how big is the share of the state and how big is the share of the municipality, and probably if private enterprises, they participate, how much their share is? Uh,
Yeah, it's a bit difficult and question for me to answer, because for the first 3 years, most of the expenses are paid by the state. But my guess is that it might be something like 30,000 euros. It's just a guess, because I know if after 3 years, if they go on social benefits, just in social benefits, it'll cost us around, I think, 15,000 euros a year. And on top of this, you have to put all the free healthcare and stuff like that that we have in Denmark. So it's quite expensive for us if we don't succeed in getting them into the workforce. Therefore, we're also willing to invest quite a lot in the training, because it will be so expensive for us if we don't get them into the workforce. A simple number is if just 500 of these people end up on social benefits, it'll be an extra cost about for just find my department in the municipality for around, I think, 8 million euros a year or something like that. Of course, I'd like to avoid that, but for the economic cost, but also for the human factor of we know that they get much better lives if they're integrated into the workforce, and we see some difficulties with radicalization in the areas where they live in segregated areas. So we are willing to do quite a lot to avoid those problems in the future. So it is costly in Denmark, but we also have high costs for Danes that are on benefits. So I think it's also like you have to be careful comparing from country to country, because of course you have some different possibilities and options and problems here in Estonia when it comes to refugees, and we have. Thank you. I have a question to Katja. You told us that in Finland, in order to enforce integration to the labor market, refugees' skills and qualifications are assessed already in the reception centers. How is it done? We all know that oftentimes refugees, they don't have any certificates or documents to prove their qualifications. So how is it actually done in practice in Finland? This survey, what I was talking about, was the first attempt to do this kind of survey on the background competencies, and it was made by it's an not an organization, but it's a kind of a university unit that made that survey, and they made it by interviewing those persons. But what we have been thinking and debating that we this could be continued, because it is a good practice to get a clue about those people already in the reception center phase. So there has been debated that there could be a kind of a kind of a survey, I don't know, maybe a kind of a blanket or something that they could themselves fill in about their competencies. So it is based on the personal answers, but that's a challenge. What you said, that there are no many times there are no certificates, and then it has to be. That's an initial assessment, and then when they go to the municipalities, the assessment is done anew and more proper way. But this is just on the initial phase what we're starting. Thank you. I think we have a room for two more questions maximum, just for your umbes kaheks küsimuseks on veel ruumi ja teile teadmiseks ja meeldetuletuseks, et see on kakskeelne konverents ja te saate ka eesti keeles küsida. Ja ma küsin siis eesti keeles. Kari Käsper olen mina. Ma tahtsin küsida nüüd nende mõlema selle olukorra kohta, kus siis on eesmärk suunata pagulased võimalikult kiiresti tööturule. Et kui palju selles kontekstis tegeletakse diskrimineerimise ennetamise või siis sellega tegelemisega, et millised süsteemid on, kuna need inimesed eeldatavalt
on suuremas diskrimineerimise riskis, nad on haavatavamad kui tava elanikond, siis võib-olla paari sõnaga, et kuidas ja kas sellel on mõeldud ja kuidas seda nagu ennetatakse ja kas see on olnud probleem? Aitäh. And the question was to... Okay. Katja and Christopher, and of course the others, if you feel like adding. About the discrimination in the labor markets, that's a very difficult question for me to answer. So, I don't know. I just can say that it is discrimination is of course prohibited. It is in the all the basic legislation in Finland. So we try to follow it by the authorities. But I actually cannot answer your question. I'm not. It's more. In the Ministry of Justice, who could you could point your question to? Well, for Latvia, in case you're interested, I don't think that we have at the moment any comprehensive anti-discrimination policy specifically for migrants. I mean, we do have anti-discrimination policies in general, and of course, your nationality or origin is one of the grounds on which you cannot be discriminated. And in the labor market, of course, as in all EU countries, we have a more detailed legislation because of the EU directive. So, in fact, you have more chances of proving if there are cases of discrimination in the labor market than in other areas of life, so to say, housing, for example. To be honest, it hasn't been a big issue in Denmark. Actually, of course, we have law against it as well. Actually, the debate has been more around the opposite, that some of the labor unions have felt like that we are maybe helping the refugees too much, and they're afraid we're taking away jobs from low-skilled Danes. So our approach has been to say, if the Danes have problems, we will offer them the same comprehensive approach, so they get the help they need as well. But also the labor unions just made a deal with the government, so I think everybody in Denmark has realized to not get into the same problems that we have had historically. Everybody needs to move a little bit and help with the situation. So it hasn't really been a big problem. Actually, there's been some companies that, on the other hand, has been accused of helping immigrants too much and taking advantage of programs that makes it easy for immigrants to get into the Danish workforce. But of course, it will happen. But it's also very, our goal is to make it, also by getting the refugees into the companies, getting them to know them, see that, okay, maybe they are actually okay and they're good workers, and then they will show up and get the prejudices taken care of that way. It's very hard for us to kind of force people to take on a refugee if they have prejudices. It's discussed in a bit of a different way in Denmark, at least. Thank you, and thanks all to all the panelists. Tänan kuulamast ja diskussioonis osalemast. Mulle tundub, et meie aeg on nüüd juba natukene üle läinud ja me ei saa praegu jätkata diskussiooni ja küsimustega, aga kohvipausi ajal, mis kohe praegu järgneb, saate siiski pöörduda esinejate poole ja küsida oma küsimusi. Suur tänu Euroopa rändevõrgustiku Eesti kontaktpunkti poolt ja järgmine paneel räägib juba Eesti kogemustest rahvusvahelise kaitse saajate lõimimisel. Aitäh ja palun aplausi ka esinejatele. Kuidas on Eesti avalik sektor praktiliselt valmis siis rahvusvahelise kaitse saajate pagulaste vastuvõtmiseks ja ettekanded vaatavad siis kolmest erinevast vaatnurgast riigi, kohaliku omavalitsuse
ja ka kodaniku ühenduste vaatnurgast. Ja esimesena annan sõna Tiin Raagile sotsiaalministeeriumist, kes räägib just siis riigi ja omavalitsuste vaatnurgast. Tere kõigile! Mind juba juhatati sisse, et ma olen Triin Raag, töötan sotsiaalministeeriumis ja ametikohaks on hetkel rahvusvahelise kaitsepoliitika juht. Ehk siis, mida see meie vaates tähendab, et minu väga suur osa minu tööst on koordineerida valdkonda, mis puudutab nii varjupaiga taotlejate kui rahvusvahelise kaitsesaajate vastuvõttu korraldust ja ka siis koostööd teiste asutustega, et alates sellest hetkest, kui inimesed Eestisse tulevad, kuni selle hetkeni, kuni nad siis oma valitsusse elama asuvad. Ma olen valdkonnas töötanud väga pikalt, et võib ütelda tõesti sellest esimesest hetkest, kui Eesti ühines ÜRO pagulasseisundi konventsiooniga ja võtsi vastu Eesti esimese pagulasseaduse, et sellest hetkest ma valdkonnas ka olen olnud. Aga siis alustuseks, et ma kasutan seda võimalust, et mulle anti lahkelt teema rääkida varjupaigataotlete vastuvõttu, valmisolekust vastuvõtta varjupaigataotlejaid ja valmisolekust vastuvõtta rahvusvahelise kaitse saajaid. See tähendab, et ma püüaks katta nagu suht laia amploaad sellest valdkonnast. Ja alustades siis viimase aasta jooksul on Eestis olnud suht palju sellist hoiakut, et nüüd hakkavad pagulased tulema, neid ei ole varem siin olnud ja Eestil kokkupuude nendega varasemalt puudub. Siis tegelikkuses algab Eesti ajalugu pagulasvalkkonnas 97. aastast, kui me ühinesime konventsiooniga ja võeti vastu esimene seadus. Ja selle esimesel päeval, kui seadus jõustus, oli Eestis ka esimene varjupaiga taotleja, kes ootas juba sellel kodakondsus- migratsiooniameti ukse taga ja soovis taotlust esitada. Ehk et meie ajalugu on siis pea 20 aastat pikk varsti. Ja vahepeal on kuus seadust tulnud 2006. aastal ja muudatusi on valdkonnas pidevalt olnud, aga arvud, millest me räägime, lihtsalt on väga väikesed olnud siiani. Et kui 97. aastal oli üks inimene, siis eelmisel aastal oli meie selline varjupaigataotlete osas, kes siis iseseisvalt on Eestisse jõudnud ja siit varjupaigataotlenud, jõudis 226 inimeseni. Suurem enamus nendest küll olid ukrainlased, ehk siis Ukraina kriisi tagajärjel Eestisse jõudnud, samamoodi siis 2014. aastal. See aasta on olnud veel suht tagasihoidlik, esimese kahe kuu jooksul on meile tulnud ainult kaks varjupaigataotlejat. Kui on varjupaigataotlejat, siis on ka need inimesed, kes riigilt kaitset saavad. Ka need numbrid ei ole suured. Et me räägime veidi alla 200 inimesest kõigi nende aastate jooksul alates siis 97. aastast. Esimesed inimesed said rahvusvahelise kaitse, sellelt, kel siis pagulustaatus alles 2000. aastal. Et numbrid ei ole suured, aga on väga selgelt tõusuteel. Aga nüüd siis alustades sellest kõige esmasemast, et kas me oleme valmis vastu võtma varjupaiga taotlejad, kas me oleme valmis vastu võtma siis uue terminina ka rahvusvahelise kaitse taotlejaid. Ja meil on siiani Eestis üks majutuskeskus, mis küll on oluliselt suurema võimekuse kui mõned aastad tagasi olnud majutuskeskus meie idapiiril ja nüüd asub hoopis Lääne-Virumaal. On oluliselt ümber korraldatud teenuse osutamine. Teenuse asutamine on läinud paindlikumaks, reguleeritud lepingutega ei ole enam tegemist riigiallatava asutusega. Ja võime ütelda, et olukorras, kui meil varjupaigataotlejate arv on suurenenud, on see tähendanud ka seda, et meie riigieelarveline eraldis on suurenenud. Meil ei ole öeldud, et peate hakkama saama olemasoleva eelarvega, kuigi inimeste arv on kahekordistunud ja oluliselt on lisandväärtust andnud kindlasti ka välisvahendid, mida on saanud kasutada. Ja kõige selle juures ei saa mööda vaadata sellest, et teenuse osutamisel nii praegus asukohas kui ka varem on olnud toetav kohalik omavalitsus, kes on siis mitte näinud sellest miinust, et nende territooriumil asub majutuskeskus, vaid pigem toetanud teenusepakkujaid nii oma avalike teenuste kui ka
suhtlemisel kohalike elanikkonnaga ja kõige muuga. Me võime ütelda, et me oleme see, kui me vaatame seda statistilise arve, siis jah, selleks numbriks me oleme valmis. Et paralleelselt muude protsessidega me tegeleme enda valmiduse tõstmisega ka see, juhuks, kui Eestisse saabubki massiliselt suht lühikese aja jooksul palju varjupaiga taotlejaid, et siis meil on küll päris palju väljakutseid, et kust leida sobivaid majutustingimusi, leida töötajaid majutuskeskustesse ja muu sarnane. Aga kui me oleme sinisilmsed, roosad prillid ees ja loodame, et meie sisseränne jääb samal tasemele, siis selleks meil on valmidus täiesti olemas. Aga jõudes rahvusvahelise kaitse saajate juurde, siis suurem enamus, kes majutuskeskuses on, rahvusvahelist kaitset ei saa. Et see tunnustamismäär jääb sinna suurusjärgus 20% hulka. Siis need, kes saavad siis kas pagulastaatuse või täiendava kaitseseisundi ja kes astuvad, ma ise nimetan seda, et nad astuvad ellu Eesti kontekstis. Et just kui asenduskodu laps astub ellu asenduskodus, siis rahvusvahelise kaitse saaja astub ellu majutuskeskusest, et teda esimesel etapil toetatakse üksjagu. Ja nüüd on see koht, kus me oleme enda jaoks mõnevõrra eristanud kahte protsessi, et üks ongi need inimesed, kes astuvad ellu majutuskeskusest. Ja teised siis, keda Eesti võtab Euroopa Liidu rändekavalusel vastu ümberpaigutamise ja ümberasustamise programmide raames, siis Kreekast, Itaaliast ja ümberasustamise kontekstis siis kolmandatest riikidest. Kui ma selle nõusoleku andsin seda ettekannet teha, siis ma olin täiesti veendunud, et rääkida aprilli esimesel päeval, siis suurendusega me räägime juba, et meil on üks jagu inimesi Itaaliast Kreekast vastu võetud ja me saame rääkida reaalsetest kogemustest, siis praegu meil on jah, kolmepäevane kogemus, kui inimesed on Eestis. Et võime rääkida päris pikalt meie ettevalmistusprotsessidest ja kõigest, mis me selle raames teinud oleme, aga sellist päriselu kogemust veel väga palju ei ole. Aga ma räägin sellest, mida me pakume rahvusvahelise kaitse saajatele ja püüan tuua välja, et mis on seal need väljakutsed või mis võiks olla teisiti vähemalt siis minu vaates. Et inimesed, kes saavad rahvusvahelise kaitse ja hakkad välja kolima majutuskeskusest, neid aidatakse eluruumi leidmisel ja üürimisel. Päris palju arvestatakse ka inimeste enda arvamusega, et just selles vaates, et meil üksjagu inimesi varjupaiga taotlemise ajal juba töötab. Ehk et arvestatakse kindlasti töökohasukohaga, aga ka muude faktoritega. See protsess vahel läheb liiga pikaks minu vaates, just see elukoha leidmine, aga lõpuks ta siiski leitakse. Mis ma arvan, et vajab nagu ära märkimist, et võrreldes just Põhjamaadega, siis Eestis on suhteliselt väike munitsipaaleluruumide osakaal. See tähendab, et rahvusvahelise kaitse saajad ei liigu kohaliku omavalitsuse omandis olevasse eluruumi, vaid et neile leitakse korterid vabaturult, mis võib olla päris paras väljakutse. On perioode, kui korterid leiab üsna kergesti, aga peale üks aasta tagasi, kui tuli välja Euroopa Liidu rändetegevuskava ja hirm pagulaste ees ühiskonnas läks nii väga suureks, siis korterite leidmine oli päris raske. Ja korterite leidmisel abistab siis inimest nii meil teenusepakkuja, hoolekande teenused akseselts, kui ka siis tugiisikud. Tugiisik on üks teenustest, mis on siin ka ära nimetatud, mis tulebki inimesele juurde peale seda, kui ta on saanud rahvusvahelise kaitse. Varasemalt oli tugiisika perioodil, kui inimene veel taotle selles varjupaika, kuid nüüd siis peale elamisel osaamist. Mis siis veel kaitsesaajale on eesti keele õppe? Eesti keele õppel on hea meel tõdeda, et võimalus eesti keele õppimiseks tuleb juurde. Mulle hakkab juba tunduma, et need inimesed rahvusvahelise kaitse saajad, kas nad saavad just valida, aga võimalusi eesti keele õppimiseks on neil orienteeruvalt neljast erinevast allikast. Et üks on see kõige klassikalisem, siis et tema eesti keele õppe korraldabki sama majutuskeskuse teenusepakkuja, leiab sobiva kursuse, kus küll turult tasub kursusest inimesele võimalik õppida, siis nüüd on juurde tulnud Tallinna ja Harjumaa vaates on ka Tallinna ülikool, kes pakub vabatahtliku eesti keele õpet ja töötukassa eesti keele õppe ja õige pea peaks rakenduma ka siis ka välisvahenditest rahastatav eesti keele õppe just rahvusvahelise kaitse saajatele.
et võimalusi justkui on, et me peame ise suutma olla nüüd nii targad, et kõik need kuidagi inimesteni jõuaksid, et turul midagi on, aga et inimesele päriselt kätte saaks. Ja eesti keele õppeosas on kohe-kohe täpselt kuu aja pärast tulemas ka muutusi, et kui siiani ongi eesti keele õppe olnud täiesti vabatahtlik, et jah, et tuleb tagada küll see võimalus eesti keele õppimiseks, siis 1. maist muutub rahvusvahelise kaitse saajatele eesti keele õppe kohustuslikuks, mis paneb teenusepakkujatele kui riigile veel suurema väljakutse, et kui midagi on kohustuslik, siis see tähendab, et see kohustuslik peab olema ka kätte saada või see kohustus peab olema võimalik realiseerida. Ja kohustus siis selles osas, et rahvusvahelise kaitse saaja peab 2 aasta jooksul omandama eesti keele keeleoskustasemel A2, see on selline veidi edasi jõudnud algtase, mis ilmselt ei ole ületamatu, aga mõnel siiski paras väljakutse. Et seal on jäetud see kaalutlusruum ka, et kui kas seast puudest või muudel põhjustel ei ole võimalik seda teha, et siis seda aksepteeritakse. Väljakutsena on siin ka tõlketeenus, et tõlketeenus siis eelkõige ametiasutustes tervishoiuteenus saamisel, aga ka haridusasutustes esmaste vestluste läbiviimisel. Et see on selline ka vajaduspõhine teenus, et kui inimene ikkagi on võimeline suhtlema inglise keeles või vene keeles, siis reeglina see tõlketeenus seal juures ei ole. Nüüd kuidas need, see tõlk ja inimene kokku saab, et see on see väljakutse kindlasti, et kui me räägime, et üks ja kui inimesi on araabiakeelsed, siis araabiakeele tõlke võimekust Eestis üle liia palju just ei ole. Tekib järjest juurde küll tuleb tunnistada, aga see, et need osapooled kokku saavad, see on veel väljakutse. Ja siis selline tore kena slaidi peal lause, et kõik samad teenused ja toetsa, mis teistel elanikel, et see kõlab sõnane väga lihtsalt ja kergelt ja see niimoodi kui on, et räägime me siis sotsiaaltoetustest, peretoetustest, lastetoetustest, tervishoiuteenusest, see ongi kõik samadel alustel, et siin erisusi ei ole. Et kui siin eelnevalt Taani omavalitsuse esindaja rääkis, et inimesed, et miks nad on panustavad hästi palju tööle, et inimesed jääks sotsiaaltoetustele, siis Eestis on juba praegu see võimalus, et kui inimene ei ole tööturul aktiivne, ei kasuta võimalust talle pakutavat töökohta vastu võtta, siis võib talle jätta sotsiaaltoetuse maksmata. Et sotsiaaltöötajal ongi see kaalutlusotsuse tegemise võimalus, viidates sellele, et inimene ei ole piisavalt aktiivne endale ise elatusvahendite leidmisel. Et seda võimalust ei kasutata veel väga palju, aga ma usun, et see on kindlasti see, mida kohalik omavalitsuse sotsiaaltöötajad järjest enam kasutama hakkavad. Nüüd nende inimeste puhul, kes on Eestis saanud rahvusvahelise kaitse ja liiguvad majutuskeskusest välja, siis nende inimeste puhul ei ole veel kohalikul omavalitsusele eraldi rahalist toetust ette nähtud. Miks ma olen siia märkinud sõnavaga veel, et me oleme selle kohas ettepaneku teinud, et rakendatakse sama süsteemi, mida ma kohe edasi räägin, nagu ümberpaigutatavate ja asustatavate vastuvõtmisel. Et loodetavasti see ühel hetkel ka selleni jõuab, et kohalik omavalitsus saab riigi poolt siis reaalse rahalise toe. Nüüd veidi edasi minna, siis kõik see, milleks me oleme valmistunud alates eelmise aasta maist ja mis nüüd selle aasta teisipäevaga on esimese 7 inimese näol kohale jõudnud, siis ümberasustamise ja paigutamise raames inimeste vastuvõtmine. Et siin on mõningad erisused. Just eelkõige selles osas, mis puudutab näiteks elukoha leidmist, et ka siin me ei saa kasutada kohalike, just ressursi mõttes ei ole kasutada kohalike omavalitsuste eluruumid, vaid eluruumid neile inimestele leitakse juba eelnevalt riigi poolt, mis tähendab, et need inimesed ise ei osale vähemalt enda esimese elukoha leidmisel. Et korter on tale valmis, ta liigub sinna otse ja kui ta soovib hiljem elukohta muuta, siis sunnismaised nad ei ole ja see vabadus on neil kõigil olemas, nii nagu kõigil teistel elanikelgi. Siin on üksjagu on diskussiooni olnud, et kas kohalik omavalitsus saab keelduda nende inimeste vastuvõtmisest, üteldes, et jah, et riik on kohustuse võtnud, aga et meil ei ole võimalik vastu võtta või mis muul argumendil, siis seda võimalust paraku ei ole, sest et inimesel on vaba valik endal elukohta valida
samas omavalitsusel ei ole võimalust endale inimest valida, kes tema territooriumil elama asub. Et nii pidi see paraku on. Aga erisustest veel. Kõik need inimesed, kes Eestisse jõuavad, läbivad tervisekontrolli, mis on siis erinev teistest kaitsesaajatest. Ja eesti keele õppe on täpselt samamoodi, samuti tõlketeenus. Ja tugiisik tuleb meile kõrvale juba sellest esimesest saabumise hetkest ja saadab siis neid eelduslikult orienteeruvalt esimese 6 kuu vältel, vajadusel kauem, aga vajadusel ka vähem. Et kuna see tugisiku teenus on mõlemal puhul see universaalne teenus, siis me näeme, et näiteks ukrainlaste puhul on teenuse osutamisvajadus vahel piirdub võib-olla 1 kuu või paari nädalaga, et see rohkem ei olegi vaja. Ja teistel jälle on periood tunduvalt pikem. Ja siin on planeeritud ka väike ressurss psühholoogilisele nõustamisele, siis vajaduspõhiselt, kui on tegemist enam traumeeritud inimestega, et see tugi siiski on vajalik. Ja toetus kohalikule omavalitsusele, siis siin liigub tõesti igale kohalikule omavalitsusele raha kaasa, iga vastu võetud inimesega. Ja omavalitsus on suht vaba seda kasutama. Ja kas me nüüd saame ütelda, kas me oleme valmis vastu võtma järgmise 2 aasta jooksul 550 inimest, et ma tegelikult julgen ütelda, et me peaaegu oleme valmis, et seda eeltööd on väga palju tehtud ja mis siin kohvipausi ajal sai räägitud, et Eesti on väike riik, see tähendab, et me suhtleme väga palju omavahel, meil on väga vahetu kommunikatsioon, et me oleme ilmselt üsna paindlikud reageerima erinevatele muutustele protsessis ja vastavalt sellele siis enda protsessi ümber muutma. Et vahel võib-olla isegi mitte nii võib-olla ametlikult, aga just kas või inimeste vahel suheldes. Et ma loodan, et see valmisolek on meil olemas ja see valmisolek on kindlasti, jah, kohe, mul tabib viimane slaid. Ja me kasvatame seda jätkuvalt koostöös siis kohalike omavalitsuste, riigiasutuste ja teiste partneritega. Ma tõin siia lõppu sellise reaktsioonide slaidi ka, et milleks vist kunagi ei saa päris adekvaatselt valmis olla. Et sarnaselt teistele riikidele me oleme kogenud põlengut majutuskeskuses. Meil on osaks saanud mootorratturite läbisõit külast, kus asub majutuskeskus ja on olnud päris palju demonstratsioone. Et see on kindlasti kõik see, mis on seal taustal olnud ja mis võib-olla ühte või teist protsessi on pidurdanud. Ja kas me suudame nende selliste aktsioonide jaoks alati valmis olla, just nagu vaimselt, ja kas me suudame ette valmistada neid inimesi, kes Eestisse elama tulevad, et nad võivad kogeda selliseid reaktsioone tänaval või oma kodukohas, et selles ma nii väga kindel ei ole, et see jääb ilmselt väljakutseks väga pikaks aegs. Aga minu poolt on praegu kõik. Ma veidi kuritarvitasin aega. Suur tänu väga huvitava ettekande eest. Ja väga tore, et meil on Eestis neid inimesi, kellel on ikkagi juba väga pikaajaline kogemus selliste teemadega tegelemiseks. Ja nagu me sest ettekandest teada saime, siis kohalik omavalitsus ja üksused peavad siis hakkama reaalselt nende probleemidega tegelema vastavalt sellele, kuidas inimesed oma elukohavalikuid teevad. Ja nii me liigumegi siis linna tasandile ja Tartu linnavolikogu just Vladimir Šokman on järgmine, kes räägib meile siis Tartu linna näite nendest teemadest. Palun. Tere päevast siis muidugi rääkida kogemusest, mille pikkuseks on umbes 2 ööpäeva, oleks ilmselt teie aja raiskamine. Aga siiski ma oma jutu lõpus toon paari pere näite varal siis meie kogemusest, mis puudutavad küll pagulasi, kes on saabunud natukene varem viimastel aastatel. Oma jutu keskmises osas paar või mõned slaidid siis, mida meie oleme Tartu linnas teinud peaaegu aasta jooksul, kui see teema tõsiseks läks selleks, et paremini valmis olla tulijate vastuvõtmiseks. Ja esimese jutuga, esimese osaga oma jutust siis alustan nüüd ja tahan natukene laiema pildi tuua, et võib olla ka vaheldust selle 2 päeva
juttudele, mis kipuvad nagu korduma ja probleemid ju sarnased. Aga vaataks, teine kord on kasulik tagasi vaadata ajalukku, kuigi öeldakse, et ajalugu olevat õpetanud inimkonnale ühte kindlasti, et inimkond ei olevat õppinud midagi ajaloost, aga ehk meie oleme natukene targemad. Nii. Räägiksin siis natukene ajaloolisest taustast ja Eesti on ajalooliselt niisuguses toredas kohas ja Tartu selle hulgas, mida võiks nimetada siis ka Euroopa ristteedeks, põhjast lõunas, idast läände, läänest itta ja sellest tulenevalt siis, nagu näete, olen pannud jutumärkidesse ka, ehk siis külalisi, kes on siis ka mõõgaga tulnud ja teine kord ka ilma mõõgata. Keskajast alates on siis Eesti olnud Hansateede ristumiskohaks ja Tartu üks endes pealinnadest, aga edasi on Tartus saanud kultuuripealinn, hariduse ja kultuuripealinn Eestis. Ja sellest tulenevalt on siis ka kõik, kes siia on tulnud nii või teisiti jätnud osa oma kultuurist ja ehk ka traditsioonidest. Seetõttu me nimetame siis Tartut kultuurilinnaks. Aga vaataks, mis meie rahvaga Eestis on sündinud. Ja näete, et sõdade järgel, olgu see siis 17. sajand Liivi sõdade järel, kui ka Põhjasõja järel on meie rahvas kaotunud poole populatsioonist laias laastus. Ja möödunud sajandi alguseks ja tegelikult ka keskpaigaks, ehk suure viimase saja alguseks oli eestlasi siis peaaegu umbes miljon. Ja nõukogude aja lõpuks te näete siis väga suur tõus on toimunud, aga põhiliselt on see toimunud sisserändajate arvelt või sisse toodud arvelt. Üle poole miljoni toodi Nõukogude Liidu erinevatest piirkondadest Eestisse inimesi. Ja peab ütlema, et paljude märkide järgi jah, erinevaid loosungeid oli, tööstust arendati, tootmist arendati, aga ilmselt ei toodud neid inimesi siia mitte migreeruma, integreeruma, vaid pigem assimileeruma. Ja õigemini küll öelda, eesmärk oli kohaliku elanikkonna assimileerimine. Mis aitaks meil mõista paremini ka tänast olukorda Eestis. Ja näete, et tänaseks päevaks on meid 1,3 miljonit jäänud. Jah, osa nendest või ja nende järel tulijatest, kes siia tulid nõukogude ajal, on lahkunud. Ja osa ka eestlasist on mitmesugustel põhjustel lahkunud, aga täna on meid 1,3 miljonit ja kõigi selle kogemusega, mis meil siin on. Ja siin tahaks küll rõhutada, et Põhjasõja või ka Liivisõja järel ei olnud küsimust selles, kui siia jäänud ka sõdalased, kes ei olnud suutelised ära minema koos oma armeedega, olid nad haavatud või surmale määratud, aga kes üles putitati, nendele jaoks ei olnud mingisuguseid integratsiooniprogramme. Kogu oli elu alaloiu instinkt ja keelekümblus esimesest päevast taludes, kuhu nad sattusid ja tööpraktika esimesest
päevast, kui see tervislikul seisundi tõttu võimalikuks osutus. Võib-olla on meil siit midagi õppida, aga eel olnud Taani kolleegi esitluses me nägime, et on ka täna võimalik seda rakendada. Ja kui vaatame veel rahvuslikku kooslust, siis samuti on pilt üsna ilmekas, kui Venne sõja oli ligi 90% Eesti elanikkonnast eestlased, ülejäänutest enamus siis slaavi rahvusest, siis nõukogude perioodi lõpuks näete on vaid 61 ja oleme suutnud siis mõne protsendipunkti võrra suurendada koosseisu. See on oluline teada selleks, et mõista, mis siis toimub Eesti ühiskonnas ka täna ja miks on teatud piirkondades, mis asustati praktiliselt täielikult sisserännanutega, olgu selleks siis Narva või veel seal Sillamäed ja mõned sellised linnad. Kui Tartu linnast rääkida, siis noh, me oleme niimoodi peaaegu 100 000 linn, meie rahvuslik koosseis selles mõttes on parem, et meil ei ole selliseid, kindlasti mitte selliseid probleeme, nagu on Narvas või Lasnamäel, mõnedes teises linnas Eestis, siis Tartus on integratsioon toimunud selle sõna kõige heamas mõistes, kõige paremates ajaloolistes välja kujunenud traditsioone arvestades. Ja meil on siis üle 100 rahvuse Tartus esindatud ja paljuski tänu ülikoolile, kus on, noh, me ei ütle, et väga palju, aga kuskil 1500 tudengit on meil välisriikidest, väga paljudest maadest, tervest maailmast. Ja lisaks ülikoolile on meil siis veel 12 erinevat kõrgkooli või ülikooli või selle filiaali, mis on Tartus. Et selles mõttes on ja paarkümmend organisatsiooni, mis siis koondavad erinevaid rahvusi ja korraldavad vastavalt siis üritusi. Nii et tahan väita, et kohta ksenofoobiaks või rassismiks no ei ole väga palju. Aga samas sellised protsessid, mis Euroopas toimuvad ja mis Eestiski tulekul ilmselt on kindlasti mõjutavad radikaalseid elemente, aga Eesti ühiskond ilmselt on piisavalt haritud ja valmis ja võimeline ka nende radikaalsete elementidega toime tulema, kui vaja. Ja nagu ütlesin, me tõepoolest tegime juba pea aasta tagasi siis linnavalitsuse juurde komissioni, kuhu me püüdsime siis oma mõistuse järgi kõik, kes vähegi võiksid kokku puutuda pagulaste temaatikaga ja nendega tegelemisega, siis abilinnapea juhtimisel sai kutsutud spetsialiste oma linnavalitsest, hariduse, kultuuri, sotsiaalvaldkonna, ka ettevõtluse osakonnast. Ja muidugi kutsusime siis laua taha ka erinevate kolmanda sektori organisatsioonide esindajaid. Aga nagu näete ka kutsehariduskeskuse inimene, tööturaameti esindaja ja pagulasorganisatsioonide esindajaid. Ja arvame, et päris hea kooslus sai ja tegelikult me olime valmis ja oleme ka täna valmis hakkama saama nende esimeste probleemidega vähemalt, mis siis puudutavad pagulaste vastuvõtmist. No, tegevusi
Ma ei hakka siin laialt ette lugema. Neid teemasid on siin täna ja eile arutatud mitmest kandist ja ei kiusaks. Ei ole meiegi pääsenud nendest teemadest ümber ja ega üle, aga samas on need kohtumised olnud äärmiselt kasulikud meile kõigile. Kasutasime loomulikult, vaatasime Rootsi poole, vaatasime Soome poole, et kus on pikaajalisemad kogemused ja suuremates mahtudes on tegeletud välismaalaste probleemidega. Sõprusin Turu, oli esimesi Stockholm, Göteborg, Veesprem, Berliin, Rostock, Brüssel, Tallinn ja nii edasi, kust me oleme oma kogemusi üritanud siis hankida. Ja ma arvan, et meil on põhjust rahul olla. Oleme saanud palju targemaks ja selle võrra kindlamat ka nendes meetmetes, mida me oleme ise ette valmistanud ka siis pagulaste vastuvõtmiseks. Ma toon teile siis nüüd kaks näidet ka peredest, kes on Tartusse saabunud. Üks on siis, noh, nimetame siis riigist X. Saabus isa 35-aastasena 2011. aastal ja sai siis pagulastaatuse 12. aastal. On maamõõtjaks koolitatud väidetavalt ja ta ka töötas mõne aja selle töötas mõne ala 12. aastal. Tulid tal järgi siis naine ja üks laps, varsti sündis teine laps, aga varsti sai mees ka aru, koolitatud mees, rehkendas välja, et tal ei ole mõtet tööl käia, et sotsiaaltoetustega on võimalik paremini eralda Eesti sotsiaaltoetustega. Tema tegi sellise rehkendusi. Ja tänaseks on siis niimoodi, et ta võtsime siis kursustele, et ta hakkaks siis pagulastega vähemalt tegelema ja vaatame, mis tema edasi saab. Ja temaga tegelevad siis Eesti riik ja Eesti ja Tartu linn. Ja teine näide, ütleme siis X riigis saabunud perekond, jõudis möödunud aastal 6-liikmeline pere, 4 last. Kooliealised ei räägi ei eesti keelt üldsegi muidugi mitte, aga ka mitte ingliskeelt ja muid meile mõistetavad keeli. Riigi ja siis noh, koostöös kindlustati elamispinnaga ja siis koostöös kõigi pooltega sai neile koolikohad leitud, aga muidugi tekisid probleemid, kuidas neid koolitada, kui need keeli ei mõista. Nii et ainuke variant sai olla keelekümblus, koolis tugiisikute määramine neile niimoodi nii koolis kui ka siis sotsiaalsfääris. Probleem muidugi ühel pere peal 7 klassi kooli haridust, pere emal 6 klassi kooli haridust. Nii et välja vaata, et tööturul konkureerida, saate isegi aru, millised, mis moodi nendega edasi saame, töötame. Palju variant ei ole. Inimesed tõepoolest pagulased sõja piirkonnast tulnud ja hädas on. Seda siin ühe slaidiga ma tahtsingi toonitada, et eestlastele ei ole vaja selgitada, mis asi on sõda, mis asi on sõjapagulus ja seda, kas sõjapagulasi on vaja aidata. Selles ei ole üldse küsimus. Küsimus on jaa, aga küsimus on ainult selles, kuidas me saame neid aidata. Nüüd, jah, probleemid on nüüd mitmed moodi juba korratud ja ei ole nad Tartus ka midagi teist moodi. Eriti hästi oli nad mulle tundub Eesti jaoks välja toodud eelnenud ettekandes, nii et ma siin äkki kordama ei hakkagi.
et probleemid on samad ja probleeme püüame lahendada ka siis tugiisikute kaudu ja ikka koolituse kaudu, nende koolitamise kaudu, aga ka meie jaoks on teiste koolitamine teatavasti on ju kõige parem õppimine ka ise enda jaoks. Probleemid, mis võib-olla ei pruugi esimesel pilgul välja paista, aga millega tuleb arvestada, siia panin küll esijärguga küsimärgid taha, aga nii nagu nüüd kuulajal, vaatajal maitset on ja kogemust, siia võib panna küsimärgi taha, siia võib ka kolm küsimärki panna taha igale nendest. Kas on probleem või ei ole? Ja raha küsimus kerkib varem või hiljem, kui esimesed aastat on lubatud, et Euroopa Liit katab ja riigi kaudu kaetakse, siis mingil hetkel jäävad kulud kanda tõenäoliselt kohaliku omavalitsuse kanda, et millised need kulud siis on ja mis mahus need on. Aga minu arust oli... Mul on see eelis, et ma ei näe nii kaugele. Ma näen, et silt on, aga 1 minuut, väga hea. Aga võtame siis viimase slaidi. Et siin on nüüd küsimärk taga. Who knows? Et nii nagu eelkõneleja samamoodi, et kui võtta lühikesest perspektiivist, tundub, et noh, meil tehniliselt küsimust ei ole, eks ole, me saame hakkama. Me oleme leidnud majutamise probleemid ja nii kaua, kui me räägime siin väikestest numbritest, ei ole siin 500, ei ole siin 5000 Eesti jaoks tegelikult mingi probleem, kui me räägime siin 1,5 miljonist ja rohkemast küll 1,5 sajandi jooksul. Aga kui sügavamalt võtta, ega me tegelikku päris vastust ju ei saa enne kui kunagi hiljem. Aitäh kuulemast ja olete tere tulnud minu siis veebi aadressile või lisaküsimusi esitama kunagi. Aga edu meile kõigile siis selles raskes töös. Aitäh! Suur aitäh selle väga huvitava ettekande eest ja alati... Ja kõige põletavamate probleemide käsitlemisel on alati väga kasulik heita pilka korra ajalõkku ja ümber mõtestada seda, mis varem on juhtunud. Ja kuidas tänane sellesse varasemasse taustsüsteemi asetub. Aga praegu me siiski küsimusi ei küsi, et meil on küsimuste voor pärast ettekandeid ja kuuleme enne ära ka tänase viimase ettekande. Eero Jantsu räägib kodanike ühiskonna vaatnurgast ikka sel samal teemal. Palun! Ja mina räägin nüüd täpsemalt sellest, mida teeb Eesti kodaniku ühendus selles vallas, ühendused. Eesti pagulasabi iseenesest on nende teemadega tegelenud juba asutatud 2000. aastal, aga ka uuesti aktiivsemalt 2011. aastast. Ja alustame siis sellest, ma esiteks räägin siis natukene, mis on kodanikuühiskonna roll üleüldse nende inimeste vastuvõtmisel, mis on täpsemalt siis tugiisiku teenus ja lisaks, mis on need nii-öelda teenuse lüngad ja probleemid ja ka lahendused ja võimalused, mida me selle teenuse kaudu oleme siis
saame välja tuua. Aga Eesti kodanikuühendused on iseenesest aktiivsed nii integratsiooni vallas, põhiliselt siis tugisikuteenuse kaudu, samuti huvikaitse ja poliitika kujundamise vallas, inimeste teadlikkuse tõstmisel, sealhulgas koolisüsteemis, ja samuti ka nii-öelda ekspert hinnangute andmisel teistele, siis küll kohalikele omavalitsustele, riigiasutustele ja teistele, kes selle sihtgrupiga kokku puutuvad. Mis puudutab näiteks teadlikkuse tõstmist, siis kui eelmine aasta see rändekriis algas, siis tegelikult võin mõelda, et kodanikuühiskond oli vast üks kiiremini reageerivamaid osi sellest. Et siis selle ajal, kui riik veel debateeris teemal kas võtta või mitte võtta, siis kodanikuühiskond alustas juba inimeste informeerimist sel teemal, et kes need inimesed on ja miks nad põgenevad oma kodudest. Aga minnes täpsemalt siis tugiisikuteenuse juurde. Tegemist on Euroopa Liidus küllalt unikaalse lähenemisega. Võime tuua siin võib-olla vähesid näiteid näiteks Soomest ja Hollandist, kus midagi taolist on tööle pandud. Ja tegemist on sellised täiesti inimeselt inimesele individuaalse nõustamis- ja ajapistumisteenusega. Ja võtabki arvesse selle ühe konkreetse inimese või perekonna vajadusi ja nende tausta. Ja Eestis on kaks põhilist siis sellise teenuse osutajat. Johannes Mihkelsoni keskus teeb seda Euroopa Liidu vahendite toel, on seda teinud juba pikki aastaid. Eesti pagulasabi, eks see organisatsioon, kus mina olen, meie teeme seda siis vabatahtlike tööbaasilt. Meil on hetkel välja koolitatud circa 45 vabatahtlikku tugiisikut ja me oleme seda teinud juba üle 3 aasta. Ja mis on siis need ülesanded, mida tugiisik täidab? Võime jagada selle enam vähem kolme gruppi. Et esiteks tugiisik on selline formaalsete ülesandete täitja või tema ülesandeks on siis viies inimene kontakti kõik teiste teenuse osutajatega, kes selle inimesele ümber on. Olgu selleks siis see kohalik omavalitsus, kus ta elama hakkab, olgu selleks siis töötukassa, koolid, lasteaiad, samuti perearsti otsimine enne edasi. Selleks, et Eestis elu alustada, tegelikult need samme, mis tuleb ette võtta, on küllalt palju ja seal peab ka teadma, mis järjekorras neid teha. Selleks, et kohalikus omavalitsuses ennast registreerida, üldse, et selline vajadus on olemas, seda peab teadma. Selleks, et seda teha, peab kõige nem olema isikukood olemas. Selleks peab olema rendileping juba sõlmitud seal kohalikus omavalitsuses nii edasi. Ühesõnaga kogu see patakas, mis meil on rahakotide vahel Eesti elanikena, peab selle tugisiku teenuse tagajärjel ilmuma ka siis selle pagulase rahakoti vahele. Küll panga arvetest kui ka teiste asjani. Ja samuti ka kõikide nende dokumentide, taotluste ja lepingute siis nende osas nõustamine ja nendega siis andmise juures abistamine. Aga teine funksioon on puhtalt sellise inimliku ja praktilise toe pakkumine. Alustades täiesti meie jaoks võib-olla banaalsetest küsimustest, et kus kohas on lähim pood, mis asju on Eestis mõtekas poest osta ja mida mitte, kuna need on väga kallid, kuidas eelarvestada siin, mis on suur raha, mis on väike raha, et kui inimene pole varem eurodependeks kokku puutunud. Kuidas linnas ringi liikuda, et kuidas ma saan nendesse kohtadesse, kus mul on vaja minna, et kuidas see bussisüsteem töötab, et on vaja rohelist kaarti, et siin Tallinnas näiteks hakkama saada ja nii edasi. Kuidas tööd otsida on kõige efektiivsem ja samuti kuidas jätkata või alustada haridust. Räägin sellest natukene ka hiljem, aga ma arvan, et meil on ka oleme tihtilugu suunanud inimesed, kellel tegelikult on potentsiaali edasi õppida ja anda midagi Eesti ühiskonnale
ka omalt poolt oleme liiga kergekäeliselt teinekord ka suunanud just nimelt lihttööde peale. Ja muud sellised praktilised küsimused, mis on kuuluvad siis tugiisiku kompetentsi. Ja kolmandaks ka selline asi, mida nimetatakse siis kultuuriliseks tõlkeks. Et kui meil on inimesed, kes on pärit kaugematest riikidest, siis nende puhul on ka oluline aidata neil mõista seda Eesti ühiskonda. Et miks midagi tehakse ja kuidas tehakse. Mis on erinev siis selle ühiskonna, kus tema on tunnud, kuidas inimesed käituvad, mis on normaalne ja mis ei ole normaalne nende käitumise juures. Selleks, et vältida siis üksteisest mööda rääkimist ja muul moel sellist miskommunikatsiooni ja konflikte samuti. Aga ja tugisiku teenuse juures veel lisada siis, et see teenus põhimõtteliselt jälgib siis parimaid sotsiaaltöö praktikaid, ehk siis kõik need eesmärgid, mis seatakse, tehakse siis koostöös selle kaitsesaanuga ja lõppkokkuvõttes on see kaitsesaanuga ise vastutav nende tegemise eest. Et tugisik küll saab teda aidata ja nõustada, aga lõppkokkuvõttes vastutab nende tegevuste elluviimise eest ja nende eesmärkide saavutamise eest ikkagi see kaitsesaaja ise. Nii et need meie ülesanne ei ole mitte nii-öelda inimese eest asju ära teha, vaid aidata tal ise ennast aidata. Aga teised integratsiooniga seonduvad siis tegevused, milles MTÜ-d on aktiivsed. Et siin varasemad rääkid on natukene puudutanud näiteks keeleõppe küsimust. Et ma lisaksin Triinu ettekandes neljale keeleõppe variandile ka nii-öelda vabatahtlike keeleõppe abi. Näiteks meil on lisaks tugisikutele ka teisi vabatahtlikud, kes on olnud aktiivsed ka eesti keele õpetamisel täiesti nii-öelda individuaalsel tasandil, et käia ka puhtalt seda kõnekeelt nii-öelda harjutamas inimestega nende enda kodus. Samuti pakuvad meil osad MTÜ-d ka tõlketeenust, nii kirjalikku kui suulist, mis on näiteks araabia keele tõlke puhul väga oluliseks muutunud. On ka sellised ideid ja teenused, mida alles välja arendatakse, näiteks nii-öelda tugiperekondade süsteem või mentorperekondade süsteem, mis samuti saaks kokku viia siis vähem formaalsetel alustel Eesti perekonnad siis pagulasperekondadega lihtsalt, et inimestel tekiks otse kontakt, vajalik siis nii sellel pagulasperekonnale, kellel on mingisugused kontaktid, siis tekivad Eesti ühiskonnaga, eestlastega, aga ka nendele Eesti inimestele, et neil tekiks kontakte ka teisest kultuuriruumist tulnud inimestega. Ja samuti ka rahvusvahelised majad, rahvusvahelised keskused. Teema, mis on praegu üsna aktiivselt ka arutelu all, et kas Tallinnas Tartus on selliseid keskusi vaja, mis tooksid kokku inimesi, mis ei oleks nii-öelda pagulaskeskused, aga vaid just nimelt kohad, kus saaksid käia teiste taustadega inimesed koos kohtuda Eesti inimestega ja see läbi ka luua neid kontakte üksteise vahel. Ja meie see põhimõte, kogu meie vabatahtlike süsteemi põhimõte on ikkagi see, et igaüks tegelikult saab aidata. Kuigi tugiisikud on välja koolitatud ja peavad olema nii-öelda täisealised ja teovõimelised, siis tegelikult igaüks, kes tahab selles protsessis kaasa lüüa kas või nii-öelda hea sõna ja hea meelega, et siis tegelikult igal ühel see võimalus peaks olemas olema. Mis toob mind ka mõnede nii-öelda lünkade ja võimaluste juurde, mis on meie tööst välja tulnud. Esiteks, ma jagaks selle kolme ossa, et tegelikult need lünkasid, millest võiks rääkida, on üksega palju. Meil on probleeme nii seadusandlusega alles hiljuti. Võeti vastu seadusemuudatused, kuhu jäi siis üksjagu probleemseid
asju. Samuti on meil olnud mõnda aega probleem ka tegelikult ka selle tõlketeenuse pakkumisega vähem levinud keelte puhul. Alles täna mulle helistas näiteks ühe kiirabihaigla esindaja ja kurtis seda muret, et kui nende juurde tuleb inimene, kes eesti või inglise või vene keelt ei räägi, et kuidas nemad sellega toime tulevad. Ja neil ei ole neid seda kontakt võrgustiku, kellele sa helistada sellisel juhul. Elukohtadega, nagu siin varem on juba mainitud, on olnud katsumusi nende leidmisel. Nüüd ümber paigutatavate, ümber asustatavate puhul peaks küll paranema. Ja ka näiteks psühholoogilise toe kättesaadavus, aga taaskord siis tõlke tagamise ka selle teenuse raames. Aga ma peatan siis põhjalikumalt kolmel. Üks selline natuke formaalsem küsimus, et kuidas meie teenused peaksid olema nii-öelda oma vahel suhestuma erinevate asutuste vahel. Ja samuti ka tööle saamise küsimused ja samuti ka üldine suhtumine ühiskonna poolt. Et esiteks, mis see olukord, kus me praegu oleme, on see, et tegelikult kogu see raskus, kese pagulaste vastuvõtmisel ja nende siis lõimumistegevustel on kandunud üle MTÜdele, kes seda tööd teevad. Samas me näeme üsna vähe vastutust seni, mida on võtnud omavalitsused enda peale selles kontekstis, et kui meil tegelikult välismaalastel rahvusvahelise andmise seaduses, mis hetkel kehtib ja mis võetis vastu 2006. aastal, on juba algusest peale sees olnud see, et omavalitsustel on aktiivne roll pagulaste vastuvõtmisel, siis tegelikult see kunagi niimoodi ei ole läinud. Ja seetõttu on ka vajadus, et kohalikud omavalitsused hakkaksid võtma aina rohkem vastutust selle lõimumistegevuste üle. Ja MTÜdele saaks muidugi jääda siis see nii-öelda nõuande või eksperdi roll ja samuti ka siis tugiteenused läbi vabatahtlike võrgustike. Ja samuti on probleemiks olnud ka nende teenuste halb nii-öelda koos toimimine. Ehk siis teenuse osutajad ei kommunikeeru oma vahel väga hästi, mis on ka tekitanud olukordi, kus tegelikult info väga hästi ei liigu ja jäävad teenuse lüngad sinna sisse. Ja läheb liiga palju aega selleks, et inimesi informeerida ja neid teenuseid siis kätte saadavaks teha. Samuti, mis puudutab siis tugiteenuseid, siin on juba nende nii-öelda meie näiteriikide või Läti, Soome, Taani ettekannetest käis läbi ka see nii-öelda integreeritud tegevuste järgi vajadus. Ehk siis selleks, et inimestele keelt õpetada, siis seda on kõige efektiivsem tegelikult praktiliselt teha töökeskkonnas. Ehk siis need kaks asja ühendada. Samuti tasub mõelda ka sellele, et kas keelt ei võiks õpetada juba nii-öelda sellise professionaalsete oskuste õpetamise juures, mida näiteks töötukassa saab vahendada nii-öelda neid koolituskursusi selleks, et inimeste kvalifikatsiooni tõsta. Ja seda kõike siis samaaegselt ka ühendada keelõppega. Muidugi siin oluline on selle kriitilise massi olemasolu selliste teenuste siis toimimel selleks, et mingisugust teenust üles ehitada peaks meil olema kriitiline massi inimesi koos. Et see oleks mõttekas. Mis siit slaidilt ka välja jäi, on tööturule aitamise juures oluliseks ka kvalifikatsioonid tunnustamine, selleks, et me ei lükkaks inimesi lihti töödele, kui neil tegelikult on olemas oskused, mida nad saaksid Eesti ühiskonnas kasutada ja see läbi ka ühiskonda panustada. Ja mis puudutab ka tööturgu, siis varjupaiga taotlejate töötamise õigus on meil juba pikalt arutelu all olnud ja hetkel oleme olukorras, kus varjupaiga taotlejad jätkuvalt hoitakse põhimõtteliselt sunniviisiliselt 6 kuud tööturult eemal
niimoodi, et nad kaotavad oma töötamisharjumuse ja istuvad siis riigi enda soovil nendel sotsiaaltoetustel. Ja mida me siis hiljem neile ette heidame, et nad sotsiaaltoetuse kasutavad ja ei ole produktiivsed ühiskonna liikmed. Tegelikult tõsi on see, et varjupaigataotlejate puhul me ise neid sunnime tööturult eemale. Ja samas, kui eelmise aasta aprillis võimalus neil 6 kuu möödudes ka tekkis, siis pärast seda väga suur hulk varjupaigataotlejaid ka koheselt tööturule sisenes. Nii et ka pagulaste integratsiooni puhul, mida varem nad juba varjupaigataotlejatena on tööturule sisenenud, seda lihtsam on neil ka jätkata kaitsesaanuna. Ja viimaks tahaks puudutada ka siis üldiste ühiskondlike hoiakute küsimust. Meil ükskõik, kas me nüüd seda tahame tunnistada või mitte, Eestis on viimase aasta jooksul esile kerkinud ksenofoobia probleem ja see on probleem, millega on vaja tegeleda ka riigitasandil. Arvan, et see on paljuski küsimus selles, mis signaale saadavad riigi esindajad ise välja selle kohta, mis, kes on kaitse saanud ja kuidas neisse suhtuda. Kas me näeme seda kui probleemi, mida peab hakkama lahendama või võimalust ja sellest Eesti ühiskonna parandamise võimalust. Et tegelikult, nagu siit ka eelnevatest ettekannetest välja tulnud, siis see suhtumine mängib ju väga paljuski ka lõpuks sisse sellesse, kuidas need inimesed siin hakkama saavad, kuidas need integreeruvad ja mida rohkem me neil loome need võimaluse siin edukalt hakkama saada, siis seda enam me ka väldime neid probleeme, mida tekitavad siis vähe lõimund inimesed Eesti ühiskonnas. Aga sellega ma lõpetaks. Aitäh! Suur tänu väga huvitav ettekande eest ja mida ma pean ka tõdema on see, et selle 4 aastaga on tegelikult ka see konverentsikultuur veel minu arust väga suure sammu edasi teinud, et kõik ettekandjad on ilusti kohal, keegi ei puudu, on hästi ettevalmistanud ja peavad kenasti ka ajakavast kinni, nii et tõesti lust on seda konverentsi ka juhtida. Aga nüüd on meil aega veel 10 minutit viimastele panelistidele küsimuste esitamiseks. Meil oli siis 3 ettekannet nii riigi omavalitsuse kui siis ka kodanike ühiskonna vaatnurgast Eesti riigi valmisolek varjupaigataotlejate vastuvõtmiseks. Palun. Aitäh. Ma küsis kohalikult omavalitsejalt Sokmanilt, kes võib kõrvaklapid ära võtta, ma küsin eesti keeles. Siin on, sinult küsiks seda, et kui võttes me siis valmis oleme, et ma näen siin samasust, noh, just lähenemist protsessi, nagu meie riigis ikka on, et riik närib midagi servast ja siis ütleb, et nüüd on see asi kohavaliku omavalitsuse ülesanne ja kohaliku omavalitsus tehku ja tavaliselt ei anta sellega raha ega mitte midagi, eks ole, see aastaid ja aastaid on see selline etteide riigile käinud ja ma huvi pärast sirvis natuke need asju, aga näen, et siseminister on möönda aasta augustis ühe kohanemisprogrammi nimelise määruse kehtestanud. Seal niisugust sõna nii kohalik omavalitsus ei ole üldse. No võib-olla on see kuskil mujal, aga see määrus peaks nüüd tähendab seda näitama, mis kuidas riik asjal läheneb, noh, kõigi nende lisade ja asjadega. Ja sina, kes sa oled selle värgi sees nüüd olnud, kuidas sa hindad, kas see riigi seisukoht praegu on adekvaatne, kas see on praktiliselt rakendatav, kas kohalik omavalitsus ei saa sellega enda alle karvu ja veel mõnitamist ja ette heitid, et näed, antsime teile kõik ja te peate vastutama ja te nüüd ei suuda ega taha ega oska ja üldse, nagu tavaliselt seda retoorikat siin juures käib. No aitäh. Kas sa tahad nüüd, et ma ajan selle hirmsa eluka urust välja või?
kelle nimi on riik. Ma arvan niimoodi, et just siin vahepeal mõtlesin, et kust poolt see suurem initsiatiiv, ütleme aasta tagasi tuli, nii need kohtumised, millest just me rääkisime, oli see nüüd Tartu või oli see Tallinna poole pealt, ei ole tegelikult ju kõige tähtsam. Tähtsam on see, et me tegelikult möödunud suvel võtsime aktiivselt selle asja ette ja tegime teda koos ära. Ja selle protsessi käigus, kuna me seda koos tegime, ütleme, mulle meeldiks uskuda, et torkisime üks ühteks ole tagant ja siin kolmas sektor oli ju torkis meid mõlemid tagant, eks ole, ja ühistöös me oleme jõudnud selle etappini, kuhu me jõudnud oleme. Jah. Nii nagu viimasest ettekandest aru said, minu jutust võib olla veidi vähem, sest ma rääksin üldisemat juttu, ükski pool ei ole päris rahul veel, eks ole? Me leiame, et meil kõigil on arenemisruumi sellel teemal ja ma usun, et me need küsimused ka lahendame. Loomulikult ma olen sinuga selles mõttes nõus, et kohalikul omavalitsusel niimoodi õiskamise kohta ei ole. Et kas need rahastamised, millest räägitud on ja kas need tulemad hakkavad ja millises mahus nad jõudma hakkavad, on tõepoolest küsimärgid taga. Meil oleks palju kindlam muidugi tunne, kui riik ütleks, et oi, te saate võt sellise raha mäe, eks ole, ja või kulutage, kui palju tahate, me plekime kõik arved kinni. No aga nii rumal ma ka ei ole, et ma usuks, et see hirmus elukas nimega riik niimoodi ütleks. Aga ma usun, et me koos ikkagi need probleemid lahendame. Aga kui sinu küsimus oli eilse, vist teise ettekande küsimise ja vastuseta jäämise pärast, et kui palju see kõik maksma läheb, siis tegelikult ma olen sellega sinuga nõus, et me võiks natukene siiski konkreetsemalt neid numbreid teada. Et vähemalt aja seda numbrite vahemikku, mis see miinimum kulud on, millistel juhtudel ja mis see maksimum kulutused on, aga no ma usun, me jõuame selle juurde ka. Aeg paneb paika. Aitäh. Ivar Raik, palun. Ei, see oli see küsimus, mida ma eile küsisin ja nüüd on mul esimene vastus on olemas. Aha, probably in English. My question was yesterday about how much one refugee costs, how big are expenses in different levels. And now we can say that in Turkey, where roughly 3 million refugees, they need 6 billion. This means 2,000 per one refugee. 2,000 is a minimum to keep them in a camps. We heard today that in Denmark, local government uses 30,000 per one refugee. And now my question is to Triin Raag is how much Estonia get from EU for one refugee and how to use this money. Is government the best user of the money, or local government, or business organization, or this NGOs? Sest ühest vastust tõesti ütelda, et kui palju me kulutame ühe varjupaiga taotleja või ühe rahvusvahelise kaitse saaja peale, on suht keeruline ütelda, sest see koosneb nii erinevatest komponentidest, alates menetlustoimingutest, kui lõpetades integratsiooniga. Aga kuna siin küsiti konkreetselt praegu Euroopa Liidu finanseerimise kohta, siis ma saan vastata selles osas, mis puudutab siis ümber paigutatavaid ja asustatavaid inimesi. Et need inimesed, keda riik võtab vastu nüüd Itaaliast, Kreekast, iga inimese kohta liigub Euroopa Liidu poolt Eestile 6000 eurot. Kui me räägime kolmandatest riikidest, siis see summa on suurem, see on 10,000 eurot. Ja praegusel hetkel see jaotus on, et sest samast 6000, pool sellest läheb kohalikule omavalitsusele, ühe inimese kohta siis, ja kohalik omavalitsus saab selle raha kasutuse ise otsustada. Et on see oma lisatöötaja palkamine, lisatasu maksmine,
ühekordse toetuse maksimine vastu võetud inimesele, teenused, haridus, kultuur, mis iganes, et see on vabavalik. Sealt lisaks rahastatakse elukoha leidmist, ka tugisiku teenus, hakkab sealt samast rahastleja rahastuse tõlke teenus ja ka eesti keele õppe. Et seal on nagu päris palju komponente, mis seal lisaks on. Et see praegu on 50-50, et riik on võtnud enda kanda selle poole, mis on siis eluaseme, vähemalt eluaseme leidmist puudutava pool ja sellega seotud kulud, ka samuti tugisiku teenuse hange, mis on hetkel käimas ja ka tõlke teenus, et need on siis need, mis riik korraldab ja otse tasub. Aitäh ja ühe küsimuse jõuame veel vastu võtta. Ma annan sinna üles selle küsimuse. Hello, I'm from Turkish Embassy, working in Tallinn for more than 3 years now. My name is Cidem Keksal and my title is First Counselor. And I have been working on these refugee issues, not only in Estonia, but also back home in my country for a while in the concerned department of the Foreign Ministry. The amount that is needed for one refugee in Turkey is not actually 2,000 euros. It's a lot more than that. And the way we cover all those expenses is very different from that of the European countries. It's not those expenses are not only covered by the government funds. There are so many people who volunteer and also give so much money to these people. There are textile factories that give them clothing. There are private persons that provide them shelter. Also, there are lots of medical workers who give them medical service free of charge. And secondly, when talking about language courses the religious issues, one has to know that Arabs are not a very homogeneous people. Because we have also been living with Arab communities for a long time and they were part of the Turkish Ottoman Empire in the past, we see that they speak different dialects of Arabic. And sometimes the person from Yemen may not be able to understand the person from Syria. And there is also this question about learning the Estonian language. Estonian language is extremely hard. I have tried it. I also speak a language as a mother tongue that comes from Central Asia. And there are so many similarities between Turkish and Estonian. In spite of that, Estonian really is far more complicated to learn in a very short time. I think it might be a better idea to teach these people some English because the colloquial English is somewhat one of the easiest among all the Western languages. And then try to teach these people Estonian. When it also comes to religious issues, there are quite a lot of problems as well, because in these past few years there have been big divisions in Islam, Islamic traditions, etc. So somebody coming from one part of Syria may be living with really different traditions than another person who comes from another part of Syria. These things should be also taken into account. Tere. Tere päevast. Okay. Money is very important. And without any doubt in Sweden, we will have costs in the budget. But it's not only costs. In 2014, the average age of asylum seekers was 25 years old. The average age for people born in Sweden is 45. Many European countries will have problem with less and less people in working age and more people retired
and it will be big economical problems in many countries, not in Sweden, because people in working age is growing much faster than the total population. As you saw yesterday, around 75% to 80% are under the age of 35 coming to Europe. So there is not only costs, it's also big incomes. Yes, please. Ja tere, Juhan Saharov, tugisiku teenust pakume Johannes Mihkelsoni keskusest, siis nii Tallinnas, Tartus kui mujal. Ma tahtsin natukene tasakaalustada seda, ütleme, rääkimine ainult finantsilisest poolest ja rahast, et see tähendab, kui kohalik omavalitsus puutub kokku selle teemaga, siis loomulikult tähendab, ei saa sealt mööda nagu rahalistest küljest ja teenuste rahastamisest, aga mis on praegu hetkel tegelikult ka puudu selle kõrval, on koostöö. Ehk siis see, et tegelikult me oleme pakkunud seda 7 aastat ja me oleme seda koostööd iga KOV-iga teinud üsna eraldi ja neid teenuseid sidunud. Aga mida ma nagu näen praegu on see, et tegelikult ka see koostööskeem ja koostööplaan, et enne kui me räägime, kuidas me need teenustest maksame, aga need teenused on kogu olemas igapäevaselt, mis nagu KOV-i ümber tiirlevad, et siin oli räägiti kodaniku ühiskonnas, siis just nimelt need MTÜ-d ja linnad peavad tegema ka pidevad koostööd, mitte ainult, et see ei läheks nagu ainult rahasse kalkuleerimisse. Sellepärast muidu kaob ära see koostöökoht ja me räägime ainult numbritest, me räägime ainult sellest, et miks COVID ei saa piisavalt palju raha, aga see tegelikult hägustab seda pilti, sest väga paljud MTÜ-d, kes teevad juba teenuseid, saavad ka ise rahastust mujalt, mitte ainult Eesti riigilt, vaid ka Euroopast ja muudest fondidest. Nii et selles mõttes on see koostöskeem väga oluline ja tegelikult, nii et meil ei pea olema esimesel kohal raha küsimus. Aitäh! Aitäh, et see on väga õige kommentaar, et eks see ongi selline hästi kompleksne teema, mis hõlmab nii raha kui koostööd eelkõige. Et kahjuks on seekord tõesti huvilisi palju, kes sooviksid arutada, et me saame kindlasti pärast veel siin üleval omavahel aru pidada, aga vaadates ajakava on praegu see moment, kus tuleb konverents kokku tõmmata, kas ma saan siia üles ka slaidi tamale. Ja kui siis heita korra tagasi vilk sellele, mis me selle 2 päeva jooksul oleme teinud, siis loomulikult igal ühel meil on tekkinud mõned omad muljed ja mõtted sellest. Ja kindlasti ongi see hea, et iga üks saab siit midagi just temal endale vajalikku. Aga ma ise enda jaoks summeerisin ja see on puhtalt minu selline personaalne siis tagasivaade, selle 2 päeva kokemuse kokku 3 teemasse, ehk et missuguseid väljakutseid on pakkunud varasem sisseränne ja siin härra Schokman vedas ajaloo meil väga kaugele tagasi ja see ongi kindlasti õige. Samuti see, missugused uusi väljakutseid toob kaasa siis hetkel käimasolev rändekriis. Ja mis oli minu jaoks tegelikult ka natukene huvitav on see, et missuguse positsiooni siis igaüks meist ka omakorda eksperdina võttis suurtele küsimustele vastamisel, et ma nüüd mõne sõnaga peatun kõigil nendel teemadel. Kui me vaatame Euroopa ühiskond ja linnu, siis on fakt see, et nad on muutunud. Selle tõsiasja eest ei pääse meis keegi, kes on Euroopa linnades liikunud. Me oleme neid eri aspekte vaadanud, aga ma lisan siia ühe hästi huvitava dimensiooni ka, mida vaatlus on näidanud, et me ise teeme jalakäijate vaatlus ja loendusi. Ja alguses tudengite seda teevad, et selguselt, et umbes 70% Eesti linnades tänaval olevatest inimestest on naised. 30% mehed, et kas äkki mingi loendus viga või milles on probleem, aga ei ole, et ongi nii. Et mehed kipuvad sõitma autoga ja naised liiguvad rohkem tänaval.
Aga mida kõrgemaks hakkab sisserändajate osakaal kuski kasvama, seda väiksemaks jääb naiste osakaal linnapildis ja seda suuremaks muutub meeste osakaal. Et see on üks selline väga huvitav kõrval detail kõigile nendele protsessidele, miks see niimoodi on, mida see tähendab, eks seda me saame kõik mõelda. Aga veel kord fakt on see, et kui te liigute kuskil Malmes või Münchenis või edasi, me näeme seda, et linnad on muutunud. Ja me nägime just eelkõige eilsetest ettekannetest seda, et see, kuidas sisserändajate lõimumine on toimunud, ta varieerub väga palju erinevates lõimumisvaldkondades. Ja seetõttu just nimelt ka see on üks õppetund, mida me näeme, et praegu väga selgelt on arvesse võetud, et me peame ikkagi väga kompleksselt vaatama eraldi tööturgu, eluasemeturgu, pereelu ja nii edasi, nii edasi. Aga isegi kui me seda teame, sellest probleemist me ikkagi ümber ei saa ja selle tõi minu arust hästi välja ka see veile uuring, mille juurde ma kohe tulen. Aga igal juhul endest varasemates kogemustest me näeme, et põhitähelepanu on läinud pigem sellise sotsiaalsele integratsioonile, keeleõppe, laiemalt koolid, laste koolitamine, haridusfäär, täiskasvanute täiendõppe ja edasi ja tööturg. Ja võib-olla natukene on jäänud pilguvalt välja see, mis toimub ikkagi ruumis. Linn on ka ruumiline üksus, koosnib eri osadest ja need ruumi eri üksused kipuvad meil kuidagi hakkama järjest enam laiali vajuma. Ja selle üks põhjus on see, et nagu meile ka rääksime, et isegi kui keelt osata, isegi kui toimub sotsiaalne mobiilsus, et me saame parema hariduse ja edasi, on hästi tähtis ikkagi see, et me saame kokku, et tekiksid ühised võrgustikud. Ja mulle tundub, et see võib olla natuke nendes lõimumispoliitikades jäänud taha plaanile, et nende võrgustike tekete ei ole piisavalt olnud. Mis oli muidugi huvitav, oli see, et 4 aastat tagasi ei oleks ma kindlasti kuulunud paljusid termineid, mida seekord ma kuulsin. Näiteks nagu etnilised hierarhiad. Et me teame, et poliitkorrektsus selle etnise hierarhia termini juba ammu viskas kõrvale, me räägime etnilisest mitmekesisusest. Aga kui me vaatame ikkagi seda, mis toimub ka Põhjamaade linnades, siis me ei saa mitte kuidagi silmi kinni panna selle eest, et need hierarhiad reaalselt eksisteerivad. Hierarhia tipus on põliselanikud, järgmisena on Euroopa Liidus pärit sisserändajad, Lõuna-Ameerikas pärit sisserändajad, Aasias pärit sisserändajad, Lähis-Idas pärit sisserändajad, Aafrikas pärit sisserändajad. Vaatame tööhõivet, mida iganes need hierarhiad korduvad riigist riiki, linnast linna. Ma ei tea, võib-olla on siin ka põhjust pilk heita hoopis üle ookeani USA-sse, kus nendest hierarhiatest eriti mustanahalistest on palju räägitud. Loomulikult rändelood on ja ajalood on hoopis teised Euroopas ja USA-s. Aga fakt on see, et need hierarhiad eksisteerivad. Kas nad on puhtalt etnilisuse põhised või on nende taga, eks ole, sotsiaalsed erinevused? Eks on loomulikult debatt, aga vähemalt ma nägin, et see termin oli uuesti jõudnud kasutusse. Mida on siis toonud kaasa see uus rändekriis? No loomulikult suured arvud. Et noh, muidugi ühelt poolt on palju neid, kes panevad sisserändajate arvu suhtesse kogu Euroopa elanikkonna arvuga ja ütleb, et pole üldse palju, aga noh, fakt on see, et need ikka on palju. Et kui võtta kasvui see tänane Soome ettekanne, Soomes on 1 aastaga varjupaiga taotlejad sama palju kui elab Pärnu linnas elanike. 1 aastaga peab Soome läbi hekseldama Pärnu linna jagu inimeste saatuseid, tegema otsuseid, kes sobib elama, kes ei sobi. Öelda, et need arvud on väiksed, ei ole korrektne. Siis teine asi, mis jääb silma, mida väga hästi ka Sheila Maas eile juba rääkis, aga mis rohkem oli tänastas ettekannetes ka, et kuidas me peaksime lähenema, et kas meil on selline ühetaoline ja üldine lähenemine või rohkem selline üksikisiku ja indiviidi keskne lähenemine. Ja kui me vaatame ka lõimumispoliitikaid, siis see trend aja jooksul on kogu aeg olnud selline, et me võtame järjest ühetaolisema positsiooni. Ja ka lõimumisosas pigem on tähelepanu läinud diskrimineerimisele laiemalt, võrdsetele võimalusele laiemalt, mitte niivõrd etnilistele rühmadele ja nende lõimimisele.
Teiselt poolt me nägime jällegi seda, et mida individuaalsemaks me muudame lõimumisprogrammid, mida täpsemalt me mõtleme läbi iga konkreetse inimese ühiskonda lõimimise tee, kas on siis hariduse kaudu kõigepealt kohe töökohale ja nii edasi, et seda edukam see tegelikult on, et meil on siin natukene tekkinud see vastuolu, kas ühetaaline või individuaalne ja mida see kõik tähendab ka näiteks põliselanikele ja nii edasi, nii edasi. Igal juhul huvitav moment siit sellega seoses õhku jäi. Siis haridus. Soome ettekanne eriti tõi välja need halastamatud numbrid, et ikkagi haridustase kipub olema madal. Ja 14% oli ikkagi ka Soome puhul neid inimesi, kellel sisuliselt puudub haridus. Et see tekitabki neil küsimus, et kuidas meil ikkagi see tööturu lõimine toimub. Et see veile näide näitas meile ka, et seal väga huvitav oli mulle see, et just see suhtlusvõrgustiku loomine oli tähtsa toodi esile. Et sisserändajad, taanlased, rootsed, kes iganes peaksid omavahel suhtlema. Samas teiselt poolt vaadates sisserändajate haridustausta ja Taani ühiskonna tööjõuvajadust, me suuname nad konkreetsetesse tööjõusegmentidesse, kus me võime ette öelda, et seda suhtust väga ei toimu või kui ta toimub, ta konsentreerub väga kitsesse segmenti, siis eelkõige siis lihtsamate töötajate segmenti, kellele jääb siis tegelikult siis reaalses elus see lõimimise vastutus kanda. Ja meie siin ülikooli haridusega targutame selle üle. Et see on väljakutse ja ega siin head lahendust ei ole. Kindlasti üks lahendus ots on see, et laste puhul, et me teame uuringutest seda, et laste haridus kipub kordama vanemate haridust. Eriti ema haridus määrab väga paljuski selle, mis on laste haridus. Ehk et ikkagi seda laste hariduse teemat peab võtma eriti tõsiselt, et tekiks neid teise ja kolmanda põlkonna pettunud sisserändajate probleemi. Ja kuidas te niimoodi teha, et samas põliselanike vastureaktsioon üle see, millest hästi Soome ettekanne neile rääkis, mul ei olegi eestikesed vastid endele märksõnadega, tõesti on need kirjandise põhimärksõnad white flight, white avoidance, kus põliselanikud hakkavad vältima teatud koole. Iga inimese puhul, iga pere puhul lapse kooli panek on hästi oluline valik, eks ole, et kuidas neid protsesse omakorda vältida, aga üks asi on kindlasti ka laste võimalikult hea lõimimine koolide kaudu, et nad ei jääks oma ette, sest koolid on tavaliselt piirkonna põhised. Ja kui sisserändajad teevad madalavalgalist tööd, nad ei saa elada seal, nende elukoha valikud on piiratud, seetõttu ka nende laste koolivalikud on piiratud, et see ahel hakkab sealt tasapisi kerima ja kindlasti laste puhul peaks olema meie tähelepanu eelkõige väga tähtis. Teine asi, mis muidugi seda haridusstruktuuri vaadates jääb silma, on see, et kuidas me saame aidata üldse, on kindlasti haridusse panustamine lähteriikides. Me teame, et lähteriigid läbivad praegu demograafilist üleminekut. Tõsi, sündimus ühe naise kohta on väike, aga sünnituseas on tohutu hulk naisi. Seega surve ka koolidele lähteriikides on tohutu. Kuidas ära koolitada kõik need suured põlgunad praegu sündivad lapsed nendes lähteriikides? Ja eks sealt tulevadki need vajaka jäämised, miks jääb haridustase madalamaks. Et see ei ole ainult sõjateema, et sõda ei võimalda nüüd kõikide lastele koolis käia. See on laiem probleem. Ja võib-olla see on see, millele ka meie arenguabi arenud riikidena võib-olla peaks rohkem suunduma. Just nimelt haridussüsteem, koolid, laste haridus lähte riikides. Muidu on meil väga raske neid ka lõimida oma tööturul, kui nad meie ühiskondadesse rändavad. Ja lõpuks viimane tähelepanek, mis jah, seondus pigem sellega, et missuguse positsiooni meie ekspertidena võtavad, et meil on rändekriis. Me peame loomulikult ühiskonda rahustama ühelt poolt, aga teiselt poolt kõik janunevad vastuste järele. Tavakodanik, kes kõnnib Malmes ringi ja näeb toimunud muutusi linnas. Ettevõtja, poliitik, kõik nad janunevad suurtele küsimustele vastuste järele. Küsimustele näiteks nagu, kas senine lõimumispoliitika on olnud edukas või on ta olnud läbikukkunud.
Ja huvitav oli pigem jälgida siis seda, et missuguseid positsioone erinevad ettekandjad ja eksperid sellele küsimusele vastamisele võtsid. Olid need, kes ütlesid, et ma ei tea. Olid neid, kes jagasid selle suure küsimuse väiksemateks juppideks. Lõimumine tervikuna on loomulikult väga holistiline. Räägime tööturust, räägime eluasemest, räägime koolidest. Me saame selle suure küsimuse jagada väiksemateks juppideks ja kitsalt ja sageli ka tehniliselt tegeleda selle ühe juppiga. Ja kolmas võimalus on see, et me samamoodi jagame selle suure küsimuse juppideks, aga me ei kaota ära seda tausta suurt küsimust, millele ühiskonna liikmed ootavad vastust. Ja loomulikult igal ühel on meil oma valik, et kas me ütleme, et me ei tea, me läheme väga tehniliseks ja detailseks või anname vastuse, mis püüab omakorda suhestuda ühiskonnas olevate probleemidega, see on meie oma valik. Aga mõelge vähemalt sellele, missuguse positsiooni te valite, kui teie käest endale probleemide kohta vastuse küsitakse. Aga sellega oleme me oma konverentsi läbinud. Mul on väga hea meel, et taaskord tuli kokku väga huvitav seltskond, et meil olid tõesti väga head asemelised ettekanded, ajakavast kõigest peeti kinni. Seetõttu kindlasti võib seda konverentsi taaskord pidada õnnestunuks. Seekord oli meil ettevalmistus põhjalikum ja pikem kui tavaliselt ja meil oli ka korraldajaid rohkem. Loomulikult suur tänu Põhjamaade Miste Nõukogu Eesti büroole. Madis Kanarvik on kahtlemata olnud üks selline mootor, kes kogu aeg on tagasihoidlikult siin saalis, aga tegelikult hoiab kogu seda protsessi oma õlgadel koos oma väga heade kolleegidega, loomulikult Chris Haaglund ja Triin Oppi ja kõik teised. Tartu Ülikool ja samuti siis Euroopa rändevõrgustiku Eesti kontaktpunkt, kes kolmekesi me oleme siis seda sellel aastal korraldanud, mis tähendas seda, et meil rohkem arutelusid, aga ma arvan, et seda varem oli ka kokkuvõttes tulemus, ehk meil tekis nii ettekandeid laiema visiooni mõttes kui ka siis väga konkreetsete praktiliste küsimustega seonduvalt. Ja loomulikult kõik teised ka korraldajad, väga suur tänu ja ettekandjad ja loomulikult ka kõik teie, kes te tulite meie konverentsile, suur tänu.